te, i-o nei chasun un, ilungthim pumpi uvin, i Pathen u vahchoi khom tau hite. Hello, hello, hello. Chamkang lou, theichang na jong anou tai. Chibang chun lhenchom te jouse. Pakai lem dingin nou kit hen. Hung un gel un phatchidan hin. Setna thisa thophat ahitai. Gam hung lhun ding kinem in. Ngah jing ute, phasa dem cheh in. Chulthei leihou pahcha jing jong. Phat chomcha khat ding jing chang. Namtui selin ahung pah in. Namtin lung alhaisah soh se. Amen. Hung un gel un phatchidan hi. Setna thisa thophat ahitai. Gam hung lhun ding kinem in. Ngah jing ute, phasa dem cheh in. Hijeh chun sopite hung un. Leng Christa lunglhai dingin. Gunchu tah in nadong ute. Leiset hinkho abei kah in. Amen. Hung un gel un phatchidan hi. Setna thisa thophat ahitai. Gam hung lhun ding kinem in. Ngah jing ute, phasa dem cheh in. Phat loupi chu hung mang inte. Amen. Phat loupi chu hung mang in. Gunchu le lung kinem in. Hung kigon phasa dem cheh in. Pa laltouna thenga ding ding. Hung un gel un phatchidan hi. Setna thisa thophat ahitai. Gam hung lhun ding kinem in. Ngah jing ute, phasa dem cheh in. Chamkang lou, nou lai ahitai. Theichang na jong anou tai. Chibang chun lhenchom te jouse. Amen. Pakai lem dingin nou kit hen. Hallelujah. Hung un gel un phatchidan hi. Setna thisa thophat ahitai. Gam hung lhun ding kinem in. Ngah jing ute, phasa dem cheh in. Hallelujah. Ka ngah jing e, ka Pakai. Lei genthei thim jing noiya, nei holnau Salem khopi. O Jesu. O leiset hi hung mang ding. Loupina jouse jong hi. Lhandampun mi hinkhom ding. Ken leiset pel ta ding. Christa lungset te chu. Amen. Lel loupina chang unte hi. Lungsetna akinong e. Nom un, hallelujah. Van loupi Eden thah nom chu. Lungdon umlouna gam nom chu. O, itih le hung lhung tange. Na tonsot lelna gam em nom hoitah chu. Ka ngah jing e ka Pakai. Lei genthei thim jing noiya. Nei holnau Salem khopi. O, keiman ka ngai tai. Leiset gentheina le thim noiya hin leng jongle, lungsetna eihol pau chu ken ka ngai bang lou ding. Van loupi Eden thah nom chu. Lungdon umlouna gam nom chu. O, itih le hung lhung tange. Na tonsot lelna gam em nom hoitah chu. Hung naijin ei lhandampu. Leiset a gal ahat e. Thisan a na lhatsate. Lungdong in akap e. Leiya na len laiya. Na lungdonna Calvary. Melmate ahung nai e. Na gam dodal te chu. Lungdon umlouna gam nom chu. O, itih le hung lhung tange. Na tonsot lelna gam em nom hoitah chu. O, hoikom ham lhandampu. Zion lhang gal a muna. Setsop thenga mi lungset. Ka diva na louna, amen. Chonset henna kulpi. Van gama ka in gotsa um. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Ana ngaito din Pakai chita. Hatdamna gam dom a chun. Hatdamsa lungset te toh. Loikhom a vahchoi la sa jing dingin. Amen. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun ahi e. Gimgenthei um talou. Chu muna chun khatvei ichen ding. Amen. Kei dingin lhandampu hung thi ta. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Setgimna leiset ahin. Setna kona peldoh ding. Van gam nom hoitah a cheng jing dingin. Amen. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Amen. Gimgenthei um talou. Chu muna chun khatvei ichen ding. Phat tampi che jing ding O Pakai. Keima nei vop jing e ti kahe. Mang lou helin Pakai jeh. Ichen khomna diu lima. Vetnom vetda umlou chamna lengpa. Hallelujah. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chu muna chun khatvei ichen ding. Amen. Chungkham nom sana khopi a chun. Milon hesoh genthei um talou. Kipana la sa jing ding. Cholnan beisoh ta ding. Amen. Nunnom jing ding chungkham in nom a chun. Kum asot um ngailou. Amen. Kipana gam a chun ahi e. Gimgenthei um talou. Chu muna chun khatvei ichen ding. Hallelujah. Chungvan gama ka in gotsa um. Ana ngaito din Pakai chita. Hatdamna gam nom a chun. Hatdamsa lungset te toh. Loikhom a vahchoi la sa jing dingin. Kum asot um ngailou. machun. Amen. Lhatdamsa lungset te toh loikhom a vahchoi la sa jing dingin. Kum masot um ngailou. Amen. Kipana gam machun. Gimgenthei um talou. Chu muna chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhatdampu hung thi ta. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Sehtimna leiset ahin. Setna kona peldoh ding. Vangam nom hoitah a cheng jing dingin. Kum masot um ngailou. Kipana gam machun. Gimgenthei um talou. Chu muna chun khatvei ichen ding. Phat tampi che jing ding o Pakai. Keima nei vop jinge ti kahei. Manglou helin Pakai jin. Ichen khomna diu lima. Vetnom vetda umlou chamna lengpa. Kum masot um ngailou. Kipana gam machun. Gimgenthei um talou. Chu muna chun khatvei ichen ding. Chunggam nom sana khopi a chun. Lilon hesoh genthei um talou. Kipana la sa jing ding. Cholna beisohna ding. Nunnom jing ding chunggam in nom a chun. Amen. Kum masot um ngailou. Kipana gam machun. Gimgenthei um talou. Chu muna chun khatvei ichen ding. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Hinkho damna eipeuva, nikho 991 chan angailut puihoina jal a tunia jong ama vahchoi khom le taona mei tih khom dinga ihung khom, eihin puikhom pau, Pau Pathen ahi jeh in ama thangvahna ipe masapen uve. Bible theng mun khat kahin simdoh nomin, First Corinth bung 2 sung hi Pathen Lhagao Theng thuphon 8/3/2024 nikhoa chu ina simdoh sah u ahin, chulai in 9 a pat a 12 chan gei kahin simdoh nomin, hoitah in na ngai uvin lang. Mit mu khah lou, na jah khah lou, mihem lunga lut kha lou, Pathen in angailut ho dinga agotsa chengse chu, tin, chuche chihna thuguh dol chu akisun e. Ahivangin Pathen in eiho henga Lhagao vin aphongdoh tai. Ijeh inem itile Lhagao vin ima jouse aholdoh jia Pathen thuguh jong aphondoh ji ahi. Mi lungsunga thu um, mihema um lhagao tailou adang mihem koiham ahea. Chuche bang chun Pathen thu jong Pathen lhagao tailou koima dangin ahepoi. Pathen in eilungsetna manbeiya eipeh chengseu hi hetna dinga eiho vannoi leiset lhagao hilouva, Pathen a hung kon lhagao changa ihiuve. Hallelujah. Tuni kimanchahna diu, Pathen thua tilkhouna inei diu Doctor Hegin ahin, Pathen vahchoi lasa ding, Pa Thonglen, Nungah Chingno, Nungah Jemhoi, Nungah Jennifer. Amaho chenga kona Pathen vahchoi la ingai diu ahi. Pathen henga tao ding ihi jeh uvin, taonau point ding kan simdoh nomin, hoitah in nangai uvin lang. Counseling class vel 133 channa, jani nikhon lolhing tah in, Pathen lhachapu ahin, Pathen lhachanu mangcha in, lhagao tamtah huhdoh in aumin, mi 50 chunglam ahung jaovin, counseling class anop lheh in, tuni in, Pathen mapuina, Pathen in eilolhin jal un, Pathen koma kipa thu asei utin, Pathen thangvahna napeu te. Chule, lhagaova pengthah hon, lhagaova pilhinna nei theina dingin, ana tao kop utin. Counseling class hi vel 133 hi, masanga chun ibol til lai u chun mi 200 val chang ana hi jin. Chulai muna eiho taokhom ho, atahsan ho, tamtah in ajao jiuvin. Alhangpi hin mihem hi 10 le 20 kikah beh jao ta dingin tahsan aumin. Record jong bon in kibol in, akijih in, ijat chan chu kihepoi. Tunin Pathen koma kipa thu nasatah in Pathen thangvahna ana peu te. Pathen angailut puihoina, chi taona mei ti khomnau, ama ivahchoi khomnau jong, nikho 991 lhing tan. Ama mapuina tilouva, eiho hatna le eiho kipuina a, tuni chan geiya che thei chal thei hilou jeh uvin, Pathen koma kipa thu asei utin. Imasang vang mapuina diuvin Pathen henga taona mang utin. Pathen amanchah a lhacha ho jouse dingin jong, Pathen henga, amaho jal in Pathen thangvah utin, amaho din jong tahsa lhagao a damna hatna anei theina diuvin Pathen henga taona, amaho le a insung mite ho din jong taona ana kop utin. Pathen in eivil lounau hi lhani alhing tan, aval tan, akoi koi bonchauva hi a-oi ja nom tah diu tahsan aumin. Tunin, Pa, neihung vil tauvin, na-o kaja nom tauve, nangailutna o, nahoupina kaja nom tauve, tiutin, Pathen henga ana tao utin. Taochaina hi Upa Thanga, aman in neipeh uvin tin, ihithei dan cheh in, Pathen henga kipa thuseina le taona point kan sei ho din taona mang pan taute. Pa lungset Pathen, tuni kakimanchah nadiu jong o, nathu hin phong ding, nalhachapu mu le kap ngaitona nangin manchah peh in. Nidang le phat danga namanchah sanga hoijo le phajon Pakai nangin mangcha kit inlang, ahung kaikhom hon lhagao a dinga kidodohna, lhagao a dinga kalpi kasonbe nau hithei dingin, nalhachapu mu le kap ngaitona nangin manchah peh dingin nakomin kataovin ahi. Pakai, navahchoi la sa ding ho jong nangin mangcha inlang, navahchoi la a kona Pakai, la ahin sahdoh uva kona nangin sahpin, navantilte nangin sahpin lang, Pakai, navahchoi la a kona jong chan kanei khom theina diuvin, vahchoi la sa ding ho jouse jong nangin mangcha dingin nakomin kataovin ahi. Kaphat ho kapat uva pat a kachai toh geiyin nalungsetna lhagao neiumpi diuvin, kaphat ho keima ho jouse nangma khut thenga kilhana, ahing jing ka Pakai ngaitah Nazareth Jesu Christa mina nakoma katao u ahi. Amen. Pathen vahchoi la sa dingin Pa Thonglen le Nungah Chingno, amani banbana hung kilha dingin phat ipeuve. Hello, hello. Hello, hello. Hallelujah. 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 Pathen vahchoina dingin, Pathen mipa ipu ipa uvin asem, Pathen gamtip Kuki gam ka ngailut, ka chate ka sah tauve ti hi Pathen vahchoina kan sah doh ding ahi. Hello, hello. Kuki nam ka ngailut, ka chate ka sah tauve. Leiset a phattheina sangpen Jacob phattheina. Keima eitahsan jouse phattheina hi kape. Hiche khel a phattheina hi um talou hel ding. Tunia kathil nau nikho hi um talou hile, kami Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Cross a vannoi kilhatdohna jong um lou hel ding. Hitia Pathen hinna changlhah chu kahi ati. Na hampha ve, kahung vil nau lungmong un eiti. Na masang u muthim lhangkhal sem ho ahitai. Namau thil dang kakoi tapoi, nakalse diu jong sep talouva nachop khup jo u ahi ati. Hiche kipa nikho dalhun dalha pouvinge. Tunia kathil nau nikho hi um talou hile, kami Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Cross a vannoi kalhatdohna jong um lou hel ding. Hitia Pathen hinna changlhah chu kahi ati. Na hampha ve, kahung vil nau lungmong un eiti. Pakai phai, phat jousen. Amen. Namsung kitomona keiman kasuhcham ding u, napu napau gangchulsa ho kapeh kit ding u. Mun thuma ka-opkhumna jong soma kabe ding. Hiche hun lhahset keiman navil jing nauvinge. Tunia kavil nau nikho hi um talou hile, kami Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Cross a vannoi kalhatdohna jong um lou hel ding. Hitia Pathen hinna changlhah chu kahi ati. Na hampha ve, kahung vil nau lungmong un eiti. Laltouna sangpen a tou Emmanuel Pathen chu, Seraphim ten vahchoina la ngai asahpeh jing. Gabriel vantil in adingpi jing eiho Pathen. Vanmin vahchoi, vanmin vahchoi jing lou ding eiho Pathen hing jing. Tunia kavil nau nikho hi um talou hile, kami Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Cross a vannoi kalhatdohna jong um lou hel ding. Hitia Pathen hinna changlhah chu kahi ati. Na hampha ve, kahung vil nau lungmong un eiti. Pathen in ibonchauva in phatthei boh peh tahen. Pathen vahchoina dingin nopna chomcha tila chun sang e. Nopna chomcha kipana sot lou gam ahi. Phatlou te din vangset a um na ngei dinge. Nopna chomcha kipana sot lou gam ahi. Tah le gam in thiluna lhasetna nat le sap. Dei kibang lou chan kibang louna gam ahi. Sun la toh gimna jan la imu mona. Kinepna jinga hinkho mang chu ihiuve. Bel ding dang Pakai tailou umlou gam ahi. Gamsung hahsatna lolhing ta iti hitam. Ikineppi te mara mang a suhjiuve. Genthei ijat uva vangam lut lou ding ho, pengthah man lou te a vangset pen ahiuve. Nopna chomcha kipana sot lou gam ahi. Tah le gam in thiluna lhasetna nat le sap. Dei kibang lou chan kibang louna gam ahi. Sun la toh gimna jan la imu mona. Kinepna jinga hinkho mang chu ihiuve. Bel ding dang Pakai tailou umlou gam ahi. Lungkham boina meipi banga jing leiset chung. Muntin gamtin gal le tol in alu gamkai. Intin na khangdong hon khamna thei ngolpi tau, gentheina hung pung diu diu nalai ding ahi. Nopna chomcha kipana sot lou gam ahi. Tah le gam in thiluna lhasetna nat le sap. Dei kibang lou chan kibang louna gam ahi. Sun la toh gimna jan la imu mona. Kinepna jinga hinkho mang chu ihiuve. Bel ding dang Pakai tailou umlou gam ahi. Ka ngai uve O Pakai, nang hung loi jing tan. Hi lei genthei a lengvai te nei hin veuvin. Boina gam a tonsot tei khu hin vasa tan. Genthei te din pilkal sun ni hung vat loi hen. Nopna chomcha kipana sot lou gam ahi. Tah le gam in thiluna lhasetna nat le sap. Dei kibang lou chan kibang louna gam ahi. Sun la toh gimna jan la imu mona. Kinepna jinga hinkho mang chu ihiuve. Bel ding dang Pakai tailou umlou. Pathen vahchoi la in sahpeh pa Thonglen le nungah Chingno kipapiu vetsahna in khut ha beng na beng kit ute. Kipa thuseina khat ana nei utin, ei le jong kipachat le akihat chom in na. Pathen amanchah alhacha ho, Evangelist nu ahin, Evangelist pu ahin, gollhang Babat ahin, Pu PS Doctor Hegin, amaho cheng Pathen in eipeh jal uvin, chule GMFDI in neipu Thangsei hi, amaho jouse kipapiu vetsahna khut ha beng na beng ute. Tuni chan gei in nikho 991 ahitai. Taona ilamkai diu, alhacha ho jouse, chule tuni chan gei a Pathen vahchoi la sa pang jing ho, nikho sia a insung hahsatna le boina neilou le Pathen thupeh taona meitih khom a um ho jouse ahin, online a aphat hin pedoh a eiho kikhop phatna online a pang jing ho, chule tuchan a conduct in bolpeh ho, amaho jouse kipapiu vetsahna in khut ana beng kit ute. Tuni ihet diu chu, tunia chulai muna pan ilahna ho jouse hi mihem gon ahipoi, Pathen gon ahi. Pathen lam van lam ve pumin, thanom tah in hattah in, Pathen angsunga isan diu gel pumin pan la jing ute ti chu tepna kanei nai uve. Pathen vahchoi la sa dingin nungah J M Hoi le nungah Jennifer amani ana kou utin, amani ana sah sungin, Pathen lenggam nan tongkhom kit utin, ei kiphalna khamkham, Pathen a ding ana tohkhom kit utin, chu nungah hon in donpeh kit utin, Pathen vahchoi la sa ding teni phat kanpeh. Pathen vahchoina dingin ngailutna sangpen thilha choisang. chate, nangho kisutheng un, Pakai hing jing Pathen, kouna angei ahi. Ngailutna sangpen a, ka ngailut ka chate ho, vanlal touna toupa, na Pau Pathen keima, ka tin bangin chate, nangho kisutheng un, Pakai hing jing Pathen, kouna angei ahi. Pathen in Pathen vahchoina dingin kei ding na phai ti kan sa ni. Kei ding na phai, kei ding na hoi, kei ding na chamkim e. Kei ding na phai, kei ding na hoi, kei ding na lhingset e. Thilsem thing le gol, ganhing ju le va, hon ban a sem pau a vahchoi u le. A lim le mel puma, a semsa mihemte, Pakai Pathen chu iti ka vahchoi da diu ham. Sang inge, Hallelujah. Kei ding na phai, kei ding na choi, kei ding na chamkim e. Kei ding na phai, kei ding na hoi, kei ding na lhingset e. Pakai. Nei ngailutna asang, nei khotona alen, khat le ni tia sim jou hilou. Na phatna jouse le, na hoina jouse hi, jaina hilou. Hai na hu ta, nei lai sung in. Sang inge, Hallelujah. Kei ding na phai, kei ding na hoi, kei ding na chamkim e. Kei ding na phai, kei ding na hoi, kei ding na lhingset e. Pakai. Kei ding na phai, kei ding na hoi, kei ding na chamkim e. Kei ding na phai, kei ding na hoi, kei ding na lhingset e. Nungah Jemhoi le Nungah Jennifer. Kipapi u, vetsahna khut ana beng kit u hite. Doctor Hegin in asut, Deitintenna, The Burning Desire ti lekhabu chu um nalai in, adeh in khanglai simlai ho dinga poimo tah lekha hi, u le pa te hon, gate langa gollhang hon koi intin, aman 200 bou ahin. Ichoh vaichate lekha simlai ho ina simsah diuvin akideisah lheh jenge. Pathen vahchoi la sa jong hi mi 50 chunglam inei uvin, chulai mun a hin amaho hi abanbana Pathen lhachapu in phone abol jia, ahetsah ji. Tuni Pathen vahchoi la, chulai mun a hi sanom tinten a Pathen vahchoi la sa thei, sanom tinten jong in um mai thei u ahin. Ken jong Pathen vahchoi la, chulai mun a hin kasanom ji, ti hon kiphatlam lou hela ikihetsah diu. Evangelist nu in neipu ahin, chule keiho lamkai ho khat penpen koma, ken jong kasanom ji tia, i phone u toh, i phone number u toh, i min u toh in peh uva le, record na ho kikoi ahin, record na aman aban neichan tol ji hi, phone in bol a, ikijahto vaisah thei u ahi ti chu, mipi ho Pathen vahchoi la sanom ho a dinga hetsahna kanei ahin. Tun Pathen kithopina puma phat mang dingin Doctor Hegin ama phat nape tauve. Mipi hon ibonchauvin khut nabeng u hite. Ibonchauvin Pakai jana ding u hite. Taute. Pakai, nikho pha neipeh jal un namin kathangvah e. Pakai, muntina, mun gim poisa um jong le, nangman neingailut nau hechen a, Pakai, nangma min tahsan Pathen, nanga lungmonna nei nachate hijeh a chulai muna neipuikhom jal un namin kathangvah e. Pakai, keima tah jong tuni phat in chulai muna ding thei neikoi in, manchah dingin neidei in, namanchah dingin kahung kipedoh e. Kalhahsamna jouse, Pakai Jesu, natihsan a neitom a, chulai muna nangailutna chaten ajah diu le hiding uva pha nasah cha cha sei thei dinga kapumpi, kalei, kakam, kalunggel jouse namanchah dingin nahenga kahin pan e. Online a hung jao ho jong kataopeh uvin, khonunga hin ve ding ho jong kataopeh uvin, Pakai. Pakai, ijakai nangma dei bangin kaphat u neimanchah sah in, nahenga Jesu mina kahung kipan e. Amen. Tou tele. Bible mun khat sim ute, Luke bung 12, chang 54. Luke bung 12, chang 54. Jesun mipi jah a, lhum lama meilom kikhom namu teng u, go ju ding ahin, nati pai jeng un, ju jong aju ji e. Lhanglam hui nun namu teng u, sa ding ahi natiuvin, sa jong asai. Vo mi phalhem ho, leiset gongso le vanthamjol umchan gon nasuhto thei u le, iti tulai thil umchan nasuhto thei lou u ham? Vo mi phalhem ho, leiset gongso le vanthamjol umchan gon nasuhto thei u le, iti tulai thil umchan nasuhto thei u ham, lou ham? Matthew bung 11 sim kit u hite. Matthew bung 11, chang 16, 16. Hiche khang mite hi ipi toh kitekah thei intem? Kuki Zo chate ipi toh kitekah thei intem? Kailhang dunga tou chapang ho loi khat in adang ho jah, kipana kuli kamut vangun, nalam pouvin, thilha la kasah jongle nakap pouve, tia kihou ho tobang ahiuve. Ajeh chu John in mi nehlou, nelou le mi donlouva aum le thilha vop ahi natiuvin. Mihem Chapan mi neh ngai aneh a, mi don ngai adon vangin, neh hat le lengpi tui lop, kaidong ho le chonsette jol le gol, tin asei kit ui. Hoilai hile, chihna chu atoh gan them achan ahibouve. Pathen in athu isimdoh ho ihet them chehna diuvin Pathen boh piu hen. Hiche khang mite, tulai khang Kuki Zo chate ipi toh kitekah thei intem? Atui akihon le nahon e, atiuvin akikan ahile, ibola nahon lou ham, tia sei ho bang bep ihiu ahi. Ipi deiuva, ipi ingaito uvam, ilungdei u jong ikihet pouvin imo eu eu jiuve. Tulai, check, check, check. Tulai idinmun u hi, ipi dinmun moma ding ihiuvem, imaban u ipi ham, koi ham asei thei ding. Tahsa lam vet a ivet ahile, asei thei tam nante. Hijongle, lhagao lam vet ahile, ipi ham a meaning ti chu ihet u hinam? Ihetna sahsah uva, ikihet mosah u ham, iphunphun jeng u ham? Hiche pa khun hiti bol le, hiti le, pha ding hi a, iti ti jeng diu ham? Tuni khoa, chilai muna kei doctor khat kahung din din jong, kilom lou tah abah koma tamin, kei jong kakiphalam jin. Kei sangin pastor thupi tahtah ding hen lang, lhagao a dimset in Pathen thu eiseipeh un lang tilkhou le nom ding ahin. Kei jong kabuaiyin, katoh ding atamin, janlhah jengin jong, pung 24 le keh chan pung 8 a kona operation kabol chu kachaimo helin ahah behseh jengin, tiul lhop louvin in kache in. In kalhun chun tuni phat mang dinga ngansena eikichan jeh chun kamu thei tapon kataovin, ipi kasei ding ham kati ahile, phat chesa ho Pathen in galti lah a pat a eipuina ho aban ban in hung kilangin alisin, kidang tahtah Pathen in eipuina ho kagel kagel le kahimu thei pon. Kasutdoh le list hi atam lheh jengin. Kei het maimai jong kahenga testimony Pathen in eidinpi dan, galkap ho apanpi dan, frontline a Pathen natoh dan na, ima jouse isim seng lou inei chu kan geldoh in na. Lungnei thei, lungneo thei hilou dan hi kalung ahung kilangin. Chuchun, a list kajihdoh in, tunin sei ding hileng, na ngai ngap u le kasei ding, pung 5 chan kasei jong le kasei chai lou ding. Pathen phat dan hi na, ichung uva Pathen phat dan hi, Meitei gal chunga hi, Meitei gal chu akichai hita chu, hepun gal akichai tai e tia le iton nomna inei vang uva. February 13 ni a Pathen in, na galmite hoiya um ham, ningkho 2025 a. Hepu adoh a chu aum tapoi, hepa tile ton nopna nanei uvin na. Meitei gal chu kana jo am, iti ahile, eihon ijo chu o Pathen jal a. Na. Ipi jeh ham tile amahon igam u ilahpeh nom u, Burma langa inot, indil mang got di chu thingthing a sei a simple tah chu. Eiho chu gal dei hilou chu mem. Igam u ihuh uva itin uva le itin jou chu la, Pathen jal a na. Amano atup u molso talou hile gal lel ihiu tina hilou ham? Eihon igam u ikihuh jou uva le gal jou ihiu hina lou ham? Hiche gal val idei lou piu va, Meitei a gal a kon a chu. Achuti ahile ibola hepu chu ton nopna inei uva, gal kichai tai tile nahi tina bon uve, itiu va. Gal kichai tai tiu le ibola tua hi Naga gal um kit tam, itiu va iphun kit u tam, gal kichai tai natiu ilou ham, natiu chu o na. Hitia hi Bible sim dan jong het lou va, ima don don a isim jeh uva ingol gam u chu o. Akhang toh angailha ho ding, Corinthian te koma sun le jat chom, Colossia ho koma sun le jat chom, Roman mite koma sun le jat chom. Chom jeh se chu ineh khom phat na hile eihon, singju kimeh toh moi ba uva ingol lou jiu. Sungkhona inei lou jiu chu mem. Na. Chuchu hin, jeh a chu i Bible un. Tulai thil chi dan hi nahet them u hinam, question eidoh chu na. Niso lam, lhum lam a, mei akai adu dan a. Atia le isei thei uvin, chunglam thil hon asei thei uvin. Tulai phat chi dan hi nahet u hinam? Ka nam mite ihet u hinam? Imo phunphun diu ham, Pathen vilna hi idem dem nalai diu ham ti question kabol nom in ahi. Sopite ho, September 2023 chun ipi ti am, ningkum September 3, 2023 a chu ipi soh am, nahet uvam? Ahe hen sei vo, chilai muna ipi thil soh am? Ha? Kau lengpa, lengpipu nei ti diu he tipa chu, kiletsah tah lhagao chun Pathen in ahin kanchom a, eiho thu seipeh dinga ahin sol a, chilai muna thusei ho chu, sei, nangho bouseh nangai u le, ajah son u le, atahsan lou ding, keima tah in nei seisah uvin tia phalna ithum uva, chiva iseisah uva. A clip chu chi hi, ijah soh kei di chu na. Het dan he, chibang he. Keima het dan he ti chu na. Na galmi teu toh. Ijah sao le, kaja khai ti jouse na khun tung vo. Thil chi dan het theina ding uva katha, itha ngai momo diuva kasei. Na hung kicham diu. Hitia kihel lou le, mite hin ihet thei lou chu. Na. Na jao chu na. Ahe lou lai hon. Hung gui hung tho tho di he, tu hi ti jong le. Na, hung gui hung tho tho di he, sopite ho. Pathen eidalhah lou chu mem, sopite ho. Pathen min ithangvah uve. Pathen akhut jet la ngaito u he, sopite ho. Veuvin. Hiche jeh maimai a jong hi, chilai mun hi, tahsan thei phat hita chu mem. Guilhung mong mong hitai. Hepun gal kichai tai tile Meitei gal kichai ta chu. Na. Ahung kap ngam talou chu mem, kisei chu mem. Ajeh chu kichat khat anei uve. Na dinpiu koi hi ahe uve ti chu Pathen in. Amaho jong akam a phondoh u chu mem, alamkai hon. Chinam mite hi adinpiu khat aum jeh a imai lo thei lou hi. Eiho jong i Pathen u bel utin, Robin Mangang in ana sei hi Jiribam a chu. Pathen henga tao tao leu hen khatvei teng le eiho jong i Pathen u nei donbut diu ahi tia gal angah u chu. Na, atia hile sopite ho, Pathen in eidalhah lou dan dan u hi, March 5 a, 2025 a, ni tu kum March tarik 5 chu, Pathen lhagao vilna nukhah pen ahin, April, May 5, lhani val eivil talou chu na. Ahivanga achi kona ipi sei am, a last message chu. Na, ipi sei am. Kei mihem toh khat le khat one on one in kakihou thei poi na. Pathen in eidalhah naisai lou ve, ahung vil lou vanga eidalhah naisai lou hilou he sopite ho. Lungnemna di um poi. Ipi ham i dinmun u ihet chen diu bou vat ahi, i nam miteu hi. Chi bouseh hi, thil dang a kivat aum poi. Nangma kihoupi ding vantil theng khat kahin sol ding ahi. Ajeh chu keima mihing toh kakidonbut tho ji pon, nakidonbutpi ding vantil theng khat kahin gonpeh ding nahi. Singular number. Koi aseina ham? Evangelist pun pa chu singular number hi nangma kihoupi ding ati chu vantil theng khat. Na, nangho tilou pi chu. Okay? Hiche chu itih nia guilhung ham, 29 March, March 5 nia sei, 29 March nia Pathen lhagao vilna hung. Chunia chu kalungdong tao tao dinga, lamkai sese toukhom, katoukhom uva, evangelist teni ahin kou uva. Ajeh chu chumasanga video hung leak intin. Michael Vantil chu idei dei a ana lo khat, ana lo loi khat um chu o, video hi. Michael Vantil koma nei taopi o, phatthei naboh o, ti loi, car kithum loi ana um uvin tin, gari kithum loi ana um phat uva hi. Mi jouse puikoi di phat ahi lamkai te hin, toukhom utin meeting nei ute anti ahile na, apet tah chu. Pathen lhagao vilna ga vantil chu hung jeng chu o. Kidang tah a, ami manpa jong chu, Golhang Robert jong keiho lah a hung tou, phat dang a um khalou, hung tou ang kitang lhu jeng, keiho kakimchet u le kipan jeng. Pathen loupi hen. Chulai a taona iman jou uva, thil lhung ahin na. Meeting chu Pathen pan a conduct ta chu. Chua vantil lhung chu koi dang ahipon, cherub vantil ahi e. Pathen loupi hen. Michael Vantil nangho dingin ahat val e. dou jou poi, kihoupi thei ding, nangho toh kihoupi thei ahipoi. Gabriel jong hatna hatna hi, nangho toh mihem toh kihou thei chi ahipoi. Nangho toh kihoupi thei ding u, naveng ding uva kakoi peh u cheh u vantil ahi ati chu. Hiche chun oipu toh kihouvin keiho jouse inodoh uvin sotpi tah 30 minutes lang kihou u chu. Chubana ban bana eikou u, kei toh hepu jong eikou abana khonunga. Keini masang chu evangelist nu akou kit. Hitia hi oipu toh hin, ipi pi aseipeh ham eiseipeh nailou hi, dong jong kidong ngamlou hi. Secret tampi aseipeh ding, oipu hi, cha khalai leu chun na. Khatvei nivei. Tampi asei ding hi, aum ding hi, keiho hetpeh lou. Evangelist nu helou jong sahpi um ta ding, chujou evangelist nu kou a, evangelist nu chu, chuti lhiso jeng kon palanga kanga u. Kipana mitlhi a, hijong hiji, abang le lhasetna hung kap ji na, ipi pi kisei u tam kihelou. Khonunga chu hepu toh kei eikou uva, aban bana chu. Hitia chu, kei jong eihoupi in na. Kasam hoi sao thu kakidoh da chu. Kaseipeh diu ham. Sei nai dai nge. Kaloi, chulai tahsan kibahpi Mordecai group ho chu kaseipeh tai na. Pathen in napohgih kahetpeh e, nalunggel kahe ti. Pathen loupi. Nakisugim behseh e, keiman kangansena lekhabu. Jih dinga kanganse hi kei dinga, nanga kona ka expectation chu aphaset ahitai ti chu. Kipma loupi dan hin, pa in cha ngailut tah. Ahil banga, eihil chu mem, Pathen min kathangvah e. Hijeh chun, kasam chungchang thu jong kaseitan, kakihoupin, aman eigelkhoh a, kagentheipi pa ihet mama jeng thu eiseipeh e. Hijongle, cha kahi jeh chun, kanam kangailut jeh chun, asei kangai behseh poi, kakiphin nalai chu. Kami kasate hitobang genthei a um nalai chu, iti kei noptah in kho kaman thei diam kati e Pathen henga na. Chuchu hin mi tobanga individual level a jong ingailu thei Pathen inei u hi o. Ivangpha na lom lom ve. Na, hi Pathen dihtah na kihou khah u hi navangpha uve, tia van gilou pan kap pumpum a, athondoh jing chu mem. Pathen loupi hen. Sopite ho. Cherub vantil chun pung kah thum le keh meeting eineipi uva, achaina chu tampi tah ho, phasahpi eikou be uva, ahethei didol ho, thu eipeh uva, video semthu ho chungchang thu jong asei a, judgment asei a, tampi umin voice record aume na, kei koma, kei a kah sese chu umin, Hoipun ama kah sese abonin, akikoiyin. Seidoh theilou tampi umin, keihon seidoh pouvinge, hichea kaseidoh a kham bep seu kahung kihou uva. Kakihou lou uva jong sei ding chet kakihet u chu, kidang kasah chu mi. Hiche cherub vantil thusei chu khat ahitan, Pathen thutep aguilhunna ahi na, Pathen loupi hen. Hiche chu cherub in eihoupiu na apatna ahi. Adanga chu Pathen in cherub in eiveng dinga eipeh u ahi. Tahsan jouse kaven diu nahiuve ti na. Nasamjang khat jong lhagao gilou hon atoh khah lou ding tai ti ahi. Pathen loupi hen. Chuna hin April 25 chun, April 25, lha masa chun, tua kasei hi March 29 thu soh ahin. Hitichun meeting kachai uvin, anop bom mama jengin koima seibe ding umlou, doubt jouse clear jeng ahin na. Chuchu ahin, koi hile hen nasasa, chulai bak kavilna a kona petdoh a, acham a, kisa a, amihem lunggel a chatlou vang chu. Ama mamon mei ama kilo khah uve tina tobang ahi, chomkhat a sei chu. Boipi dada uvin, kana ponte, ajeh chu. Atuh chah uva um ahitai, amo le mo kipedoh ahiuve ti hi. Da um a um ahi. Jai, chulai hung jouse jong hi tampi ho hin. Lungtho nei a hung jong aum nalai e ti hi na. Chong kisuhchen u ngai message khat ahin. Atengle March 25 chun Pathen in gal nanei ding uva ahile, masanga ningkum September a chu gup vei sagi vei lang ahin sol lhagao chu. Vannoi lhagao ho khat, vantil gilou, lengpipu kahe tipa, ijua thuphongdoh pa mama chu na. March 25, April 25 a chu hung kit ta chu. Gal nahung um kit ding phat, gal um ding phat ahung kon le, na Pathen eisol nante nati chu ningkum a. Na, kaloi hon namelchih ding kahepoi na. Gal chu iti lom diam ti kasei thei poi. Na, ahivanga napel thei lou diu ahi. Adang gal neocha jong aum thei ding aumin nakah uva jong, hiche taona najo thei u ahi. Hiche vang hi napel thei lou diu ahi ti. Ahung kon le keima, na Pathen eisol nante poimo dungjui. Hiche kahsea, hiche kamannu, chapangnu jong hi lhagao dangin ima in asuboi lou ding ahi. Atia, na masanga chu lhagao dang dangin ana boi chu. Melhoi lekha them ahi jeh a chu. Chu jouse chu akha pia, ima boi lou a. Tu chun class 10 exam jong first division a hung pass e, Pathen min ithangvah uve. Chun kati jat pi chu me, kipa dan, apan jong phone ahin bol leu in. Kei jong vil di kagon kavil nai pon, khatvei phone kabol ahile, ka phone a pick up poi in apan in, in lhun phat le in phone sah in katin. Hiti chun kakikhen uvin. Aman Pathen a kitepna thon ngailou hi jal in amin kathangvah e. Hiche chun, March 25 chun nangho chea nakikhom uvin, pung 11 in aphat, 11 to 11:30 vel chu hina. Nangho nakikhop jing lai uva keiho chilai chu. Hiche hi vannoi thunei, Lhagao Pathen ahin kan choma ahin solpa chu. Kahung nom tapoi, kanom kada kahung ahi bouve. Keima hina hung nom lou kahi. Na Pathen un kei chunga, kei sanga hat jo vantil gilou thu apeh a, jih soh ahin peh a hiche chu. Ama sei chacha sei dinga hung kahi. Akalval a neidoh nom uva ahile, kahet ho chu, kaseipeh ding nahiuve ti chu. Na, thu idoh ahile, ahet lou chu kahepoi. Hin hol inge ti chu hi jing e. Hijeh chun, thu dang dang akisei tan. Na, thuguh phabep, oipui nahin sei tan, seidoh theilou thil tampi aume. Chea thu kisei ahile, midang hon jong avet ahin, galmi ten jong aha vet behseh. Chilai dem hon jong aha vet behseh. Na, galmi lah jong eipao he dimset, akile jiu. Na, chuchu hi e. Chuna hin, athupi pen a sei chu, namanchah lou a thupen hi nataonau hi bouve, ati e. Chilai a nataonau hi na Pathen u lunglhai e, ati e na. Chuna lhahsam ule vang nangho sung kah jong naboi thei u ahi ti hi. Sopite ho. Chuchu hi in, Pathen pan March 5 nia chu ipi sei ham. Hiche lai mun, GMFDI bracketed na. Pathen in mun le mol le mihem min aphat pan lou hi. Mihem ho min jong Pathen lhagao in nahet diu khat chu, khatvei cha jong min aphah lou chu. Pathen in le la len chu neo lou be hi chu. Na, evangelist in kholam in sol uvo ti kha lou chu kalhatsan u ati chu men. PS in sol uvo ti lou chu. Na, kamipa. Na, kalhacha teni. Kavilna thusun dinga kanganse pa. Hiche hi bou chu me, Pathen in eiho min sah ho, Kuki Zo ho jong min phah kha lou pi a. Manasseh jong amin phah poi. Manasseh jong amin phah poi. Kuki Zo Mar, Zo Kumar jong amin phah poi. Na, i Pathen u neo lou chu me. Hijeh a hi, van gam a hi itei kou diu ham kahet lou ahi na. Pathen pa hin eiho gel bang hilou maithei hi. Chuchu hin, hitin asei in, hiche lai mun, bracketed GMFDI seina hi in, hi keiman nangho dinga mun thenga kalhen peh nau mun chu ahin. Nangho dinga hiche lai muna kona hi, tahsa le lhagao va phattheina nadon theina diu le, phattheina nachan theina diuva, keiman hiche lai hi kalhen peh mun chu ahi. Pathen loupi hen. Sopite ho. Lhagao gilou jong chulai muna nataonau hi, na Pathen in alunglhai e. Chu nataonau hi nangho dinga manchah phapen ahi. Alhadai theina hi pouve ti hi. Na, lhagao gilou jeng jong Pathen amanchah le, ei a dinga, ei langa pang chu, kia kina kang, abang pum le, hepu in mangpha thot dih dih ji hi. Mantil gilou chu keini hi kajun lhah pai pai ji hon, evangelist teni chun evangelist na jou na sei le, tuma a kahal hi dia, pha pha an gih ji le, kale lungset thim ji hon chu. Amani chu, alai non hin tin. Na, lhagao gilou chu control angai ti chu kihet kei hon, keini chun gol va kakivoppi got pai pai ji hon chu. Keini kajun lhah pai pai ji hon, tin Pathen in. Evangelist teni hi nasatah a pistol toh pang ji hon, amanin lhagao pistol toh na, an gih ji hon ahin na, khat chun, ken jou kasei thei poi, na Pathen pau nasei cha cha bou kasei in, kanop kadang kahung in, kahung nom tapoi, ati hi chu. Ahivanga, na Pathen in sei nati chu keihon kanel thei lou hi, ati hi. Hiche chu, ha sei nau te mo thu, ase loupi toh kilou ve. Ken ve doh kit ta chu keima lunggel a chu na. Ale, Tronglaobi incident chu koi mong mong ham. Na, kakidoh ta chu. Na, amo le amo kibol hi. Na. Sina Keithel a, milham mi ni kikap lih a, ambush kibol chu, eiho, keiho ingoh uvin, Tronglaobi a jong keiho ingoh uvin. Sina Keithel a chu koi bol ham. Second 10 tabang. An khol chu. Adon pai lou. Amo le mo bol hi, ati kit chu. Na. Hi nge. Chuchu, phai sunga hi, Meitei ho le Tangkhul ho chun, placard akoi uva, jum mo tenga chu na, eiho ingoh kit u chu. Na, kitutoh sel kit u chu me. Ahivanga man thuguh chu eisei peh u. Ateng le, ahung kit phat le doh di ken kakihet na. Tua jong, iboi nau na. Tampi aumin Pathen in. Sum a chu jou hoilou na. Mossad agent eipeh u chu. Na, Mossad agent kiti hi very expensive chu. Israel te khu, mom tina hi agent anei uva. Israel, Iran jeng jong khun. Nuclear asem vang uva, scientist ho gei kitoh jou jou chu. A nuclear plant uva chu thuguh jouse kilah doh. Na, ima jouse hi, chi bolna dinga hi, agent khat vahna dinga chu, sum chu nep ti sen lou, thuguh lahdoh dinga, thuguh lahdoh kiti thil bailou, melmate hetlou a jong. Tua thuguh neo khat ni chu kahin seipeh hin na, adang jong tampi um nalai. Na, sahlanga ten ipi lunggel anei uvam, lhanglanga ten ipi lunggel uvam, iti tohgon anei uvam, ipi manchah anei uvam, iti kigon uvam, ima jouse, ahe di tol hon kihe hi. Kiseidoh theilou hi na. Hiche chun, oipuin, chulai hin thuguh themkhat ahin seidoh in ahile. Aphabep seidoh in thupi kasai na, ijole chin seidoh khante ti kadipcha chu chulai hi. Sei cheng chu pai ding umlou, eiho het khamset asei na. Chikal val chun anin lhah chun Kanggui langa lamkai ho khat in. Ai, message ahin lhah tan. Ajing chun. Sir pa, keiho lang thu ipi ipi thu phonom mo ati chu. Lungthim ten ta chu na. Ken jong kasei in, thu pha pha um laiya, thu ikiseipeh u jongle, ingainom pouvin, tonnopna nanei uvin. Tu chunga vang hi, sei jong kaseipeh lou ding ahiuve. Ajeh chu kaseidoh ahile, khat dinga hatna, khat dinga lhahsamna hithei ahi. Hijeh chun ihet theilou ding chu, ipom nomlou ding chu iti. Thupha jeng jong het nomlou ahile, thuse chu iti kisei ding ham. Nahet nom le nahung ding u, personally ta explain kabol ding u. Message a ka type theilou ding, voice record jong um theilou ding. Najah diu, nakipoh diu. Kanggui thusim, Ukhrul lang area bona, aseidoh ta chu. Ijeh a voice u ibola kalha ham nahet sasau jongle na. Eihon ihetsau ikihet mosah uva isei koi teitei jeh uva chu namusau jongle tunin pulpit a stage a. September 3, 2025 nia chulai ahi. Lamkai cheng mi li einga nahung nangho jong nahung jao diu. Nangho witness jaona mipi masang kasei ding ahi tia. Pu PS a, Pu Thongsei hi a, Pu German, Pu Jangneo le kei. Keiho cheng eikou uva, katou uva. Thu asei uva, tua chu guilhung ta chu. Na. Aguilhung hi jeng ahi sopite ho. Tui dinmun u hi. Ahi chu ahi jeng na. Achutia chu. Maban jong eikiseipeh tai. Nahet nom uva ahile, hung uvin. Voice record nangainom le kangaisah ding, forward vang kabol theilou. Ahi ti don nahung diu hi, maban u kisei chen ahi. Na, sopite ho. Hitabang Mossad agent Pathen thuguh. Galmite kihouna kagajao ji ti chu. Na, kidang ahi. Eihon ihetlou vang ahi, isei jing u. Igal u hi spiritual warfare ahi kati pa chu na. Imong mong ahi na, igal u hi 70% spiritual warfare ahin, 30% chu physical ahi tia chu. Pathen hetna eipeh pa chu May, June 2023 a, Pathen lhagao vilna, galmite Pathen ho tolsotna in neiphasah uva kona chu. Hiche gal hi nom a nom ding, asot a sot ding. Gal vang eihon ijo diu kana ti chu na. Pathen loupi hen. Hichu Meitei gal kaseina chu. Hijeh chun lekhabu kasut a jong chu, gol jou dingte kati khu na, ipi kisei nam. Abuk maimai navet a hijongle, asunpan ipi lunggel anei ham nahetdoh thei u chu. Asunga kitun chu eiho gal lamkai hi Michael Vantil ahi tia kasut a. Gal bol di dan jong. Gal them hon. Alekha sut ho khu kasim khom a, frontline a ho di momo a kana sut hi chu. Chuphat le Israel ten 6 days war. Pathen nam deilhen tegel cheh nahiuvin nani hon in gal nanei uve tia eiphonpeh u chu. Hijeh chun Pathen in Israel te chu kum 19 bou a chapang gam neocha khat chu apilhingsa gam gup in gal abol den uva ni gup sunga ajo dan thusim ho jong themkhat kasut a. Hichea lamkai pau chu Michael Vantil hi dan jong kasei a. Eiho lamkai pa jong Michael Vantil mama ahi jeh a chu gol jou ding ihiuve. Na, Pathen loupi hen. Hijeh a gol jou dingte ihiuve katia anoiya chu. Hiche nampon pa hi na, ka jaosah a. Frontline jousea 350 copies free a kana hopdoh chu 1000 copies a. Tua hi copies nga ham bou kei koma um ahitan. Ka seinom chu thil dang ahipon, thil kimahet ho kama sei hi. Meitei gal chu eiho ni jo diu ahi kati chu na. Tuni khoa Pakai mina ka phondoh hi. Tua hi ikinah, ikibau ho hi diplomatic war hin aum jing peh thil ahi bou ve chi hi. Jat khat, jat khat chu political tiksa tha ding. Tua i sei pau hi physical a ikikah pau. Gal i jo ve katina pa chu hi na. Amon gam eilahpeh got u, einomang got u, Burma gam a refugee hi, illegal immigrants hi tia. Rohingya Muslim ho Burma a kona anodoh tabang uva Bangladesh a eiho jong chu plan ana nei u chu. A fail tai, a fail uvin, akap ngam tapouvin, eidinpiu koi ahi ahet phat uvin, akichol tauvin, akisurrender tauve indirectly. Hijeh a hi eiho gal jou ihiuve kati hi. Meitei gal chu eiho ni jou hi Pakai mina. Tua hung um dipa jong hi Pathen lhagao in ipi sei am? Lungneo thei ihiu ham? Hinge, lungneona ding ngen ahi e, mihem hina a. Kisona ding imacha aumpoi. Hiche ka lekha sut a jong chu, galmiten lekhabu chu amangcha uvin, hiche dungjuiyin achat lou e ti kahet phat a lekhabu chu kaholdoh a, eipao a kahin le a kahin jih khom ahin. Tu chunga jong, jan hi jong chun police officer Kanggui a kaloipa khat kakihoupin tunga sangin. Thil umdan hi gal hi vang chu aum tabang ahitai, aum ahi jenge atitai. Chua kon chu panlah dan ho chu kakihou lhonin ahile. Thil ijakai tua galmiten delay tactics abol u jong tohgon khat anei uva abol u ahi. Kadongin, neh le chah ichan a din anei u hinam kati pai chu. Na, gal kiti hi kikapto maimai lou chu, jat chom chom hi. Tua jong chai kaseidoh theilou ding. A technique u kamatdoh thou chu. Lekhabu a khu kisun ajui u hi. Kaloipa chu kaseipeh in. Hiche hi nachih thei u ngai kati. Hiche chu hi e. Hijeh chun, aman aseiyin, chulai koma khoneo chacha ho vang chu, imama ding jou deh poi, ti poi te, ti ho chu aseina chu tia ahile. Hiche sei jeng hih uvin. Nahelou kah a sepai ho hung kitol u jeng thei, ima nalo theilou ding kaga ti ahile. Message aven tu mama hin, hiti chu aum e, ahin sei e. Message kamu chet e, sepai ho hung kitol u ding ti e, ati chet. Chuchun kalunggel chu, June tarik 7 8 a Kanggui bei ding hila, ilungdon pet tauva. Jan khat nilhah khat a chulai hi, Pathen in chulai a vantil gilou manchah te ahin sol a. Kanggui ho chulai a hung teitei u ngai e tia. Kou loi uvin, ni thum kah in hung ven atia. Kanggui a nam sepai ja lamkai pa, Pu S T Thangboi, evangelist nun kamasang tah a phone hi chu. Ahung ding dan jong aseipeh chu. Kanggui chu alah teitei gouvin, galmiten gal anga nom tauvin, June tarik 7 tarik ahi, nilhah ahi. Galmiten, chilang Kanggui hi kiladoh hen lang gal hi kichai jeng le ti uvin tai. Phatna nei tapouve. Ni li bou ding jou ding u, ni li adin jou teng le patchon he a hin he, patchon man chu. Kanggui chu kichai ding ati chu. Hinlah Pathen vilna hi atahsan u ngaiyin, atahsan u photchetna dinga lamkai ho chulai hung ding. Nam sepai lamkai pa hung chulai hung ding. Chulai a atahsan pa hi. Na, faith without action. A proof na dinga chu. Ahung diu angai e ti hi. Chuchun, oipi polanga umin kei jong akoma kadingin. Hitia chu. Gimnei val jeng hi, tua hi seile anom bangin na. Phone a jong lhiso leuva thu sei hi. Lhiso tense jeng ahi, tu khang a inungse ahile. Imalou thei a igel u le, igel khel diu. Chi khang a i umchan u chu, kino, kino ngen phatna nei pouve. Ni ni, ni thum an ngol tauvin, hitiuvin, khatiuvin, ti chu hi jeng e na. Hiche chun lamkai pu toh kihou tan. Heu nahung teitei ngai e, hiti ding khati ding ahi, nagam u chu Kanggui chu, sepai ahin sol lut masat ding u, asung langa kona, nangho chu nahin bolsah diu, sepai hung masa ding ahi atile. Akot a kona window a dasuh ahile, gari, sepai gari hung lut chet chu. Chipeh tah sei chu, kathei jong e sepai gari hung tah ba ahi o, ti chu. Chi evangelist nu, loudspeaker a kihou hon ken kaja ahi. Heu jing mama nahung ngai e ti, cha chu tahsan hinge ti chu. Ahivang jing jingkah chu pastor khat jong kache a, madam nu ipi ipi ham ahin seile ama hung talou, ahivang lamkai hon sol thotho. Ahin sol uva kona chu chulai ahi. Lamkai hon, evangelist teni neihoupi diu ham kiti ahile, Pathen amatah in neihoupi jou uve ati lo pau chu. Na, cha chu, cha chu, Home pa jong chu touna kona kilelha jeng, kondeng jeng, Pakai kei chonset jeh a kagam athi ding, abei ding ahile, melmate chan ding le, kei thi jeng tange kagam vang neihoupi in tia chu. Chapang kakap ahi na, laichat jeng ahi. Hiche chu Kanggui chu khatvei na kihuhhing tai. Pathen in eipui dan pau kasei in, tu chunga jong kaloipan message a chun, sepai ho sol ding tiuve, ti thu message amu chat toh chu jong kitoh chet in tin. Hijeh chun kahin sei tha hi. Kasei nom chu Pathen in na eipui hoi dan pau thupi dan ahi na. Chuchu ahin, Pathen in hitin eisutpeh uve. Ven. Ahin nalungtah nau hi nanghon nalungtah nau hin nanghon nasuhgenthei bep diu ahin. Nalungtah nau hin nasuhgim u ahitai. Sopite ho. Ven, tun keima nangho dou ding le nangho lan dinga keiman kaseisa hilou ham? Koima chanam kipat da hen. Alungin agel jiuvin alungsung uva, lungchang ahansanna, kipat ngamna tahtah anei ji pouve. Ajeh chu nadinpiu, naumpi jing u, hatchungnung na Pathen u Alpha le Omega keima kahi bouve. Pathen loupi hen. Sopite ho, jan hi chun video clip khat ahung viral in, lamkai khat in kei jong eithot in. Doctor Nalungnao kiti Tangkhul pa hin, a village volunteer ho pass out parade ham ipi ham a chun thu asei in. Aseina chu ipi sei ham? Kuki ho noisen tah in eimi te hi, Kuki jong ati poi, Khongjai ati. Na, ajakha, nangai kha na um vam nakhut in tung vo. Nangai kha chu na, Doctor Nalungnao kiti pa hi. Ama hi academician in associate professor ahin. Mi lekha them ho jong chu mo to them lou hi. Anampi a dinga nam sepai ho jong avil uva, thumopna nei hi pachat um tah na khat chu in kala in. Jongle, aman athuseina khu Kukite jah dinga asei hi. Kingai u hen ati chu. Ana kihet u hen ati. Kukite ipi abol u het pouve. Amaho hi India government in pig farm na, vohcha farm a vohcha va va u ahi ti chu. Business manna nei u hi, eiho chunga galbolna dinga. Nebuchadnezzar, milim houpa anga Daniel holoi, Jerusalem mi jouse bohkhup dinga kisei ho lah a, amaho abohkhup a pang ahiuve. Hijeh chun India government in ima lo louvin, eiho joh hi eideh uva, eiho dehna man ahi. Hijeh a eiho hi nam thupi hiuve, tia kisei hi. Eiho hi golden status nei hiuve, ati hi. Hijeh chun Christian hijeh uvin eihon ilungset uvin ichenkhompi maimai thu ahi. Amahon, a Nebuchadnezzar u, India government seisei ajui e. He pu holoi seina hi maithei intin. Tou tou, ding tou, soikai tou, ati le. Chia seina hile kilom in, chia chang chu seipoi. Amaho seisei abol uve, ati ve. Eiho hi God chosen one, Pathen nam dei lhente hiuve, ati chu. Achapang te tilkhou chu mem. Pathen in, Pathen lungpeh lungmonna hi eiho a aum e. God chosen, God's comfort is on us. Na, Pathen lungdamna hi eiho chunga aum e, tin aphongdoh in. Asei kitna chun, aman, Kukite hi akipatnau jong umlou, alhunna ding jong kicheh lou nam ahi bouve. Kukite hi, Kuki kiti hinkho man hi lungset umtah hinkho ahi e, tin jong asei e. Chukit tengle amaho hi uicha tobang ahiuve, gamlenga dinga kipui, saman them uicha tobang ahiuve ti chu. India government in amaho hi amanchah u. Gamlen a dinga eiho del dinga eimanchah u ahi tina ahi. Gamleng uicha chun aman asei be na, sa del in ilhum keikei in alhei in, gamleng pan hunter son sa kap phat teng ule, aneh mo bou achang ji ti chu. Adeilou lailai u. Lekha them pan thu sei apu. Mi ni noise nau hi ve vo. Kivet diu hi. Koi in idinpiu ham? Koi in idinpiu ham, chilai hi. Koima cha nam kipat da hen. Amen. Ajeh chu nadinpiu, naumpi jing u, hingjing hatchungnung na Pathen u, Alpha le Omega keima kahi bouve. Pathen loupi hen. Hiche o chang ajah uvem? Ajah uvem? Ajah pouve. Alunggel suhtoh sei a, achapangte atilkhouna ahi bouve. Kuki chate, Khongsai te, Khongjai ho tiuvin eiho isei nau hin, ipi abol ahepouvin, min amanchah a, uicha, gamlenga kipui tobang kimangcha a, soh tobanga min amanchah u ahi bouve ti hi. Pathen anga gam jouse hi eiho ahi. ati. God's given land is for all of us, for us all. Eiho dinga gam ahi bou e. Tu jingkah in jong viral khat um kit tan, Pu Muivah thuseina. Kasei masang naheuvin, yes natiuvin. Leiset hi Kuki tia ding ahipoi, Naga tia ding ahin, vangam vang Kuki tia ding ahi ati e. Kuki ten leiset a mun anei pouve, vangam a bou anei uve tile, khatpa chun, Pu PS Kuata seisei chu, Pu Muivah in confirm ahin bol tai ati ve. Ahi nai sai poi, leiset a jong ilet diu ahi, sopite ho, Pathen promise ahi. Pathen in vang, vangam a jong eiho ding mun eisempeh uve, tumbeh in. Pathen hi sing, eihon ikihetthem pouvin. Pathen hin mi jouse alungset in angailu in, Meitei te jong angailu e ati e. Chulai mun a nanghon, eihon nam lhen tum, deichom tum natiu chu adih thei poi, tia hi ka theologian te hon, Bible kasim sang te hon isei u chu mem. Hinla Pathen lhagao in chulai sen, kei hi sinei langnei Pathen kahi ati chu mem. Koile kei eikhohsah chu jong kakhohsah chom e ati ahi e. Sopite ho, Pathen min hitabang Pathen inei u hi ithangvah uve. Achuti lou le ikhoh khoh a houin isah uva, houin a ikai uva, hibang seiso ham, Pathen lang neilou hilou, inop nop kimu intin eilungset thotho na dinga hile na. Hilou hi chu mem. Pathen eiho nam mite kanam deilhen ahi ati le hi jeng e sopite ho. Sileng lang nei Pathen ahina lot lot in, Pathen in sign ahin vetsah in, vanlam thilsoh ho naheuvin, iti le, tulai a thilsoh ho hi nahetthem lou ham, Kuki Zo chaten, Pathen in eidong uve tuni nikho in. 7 May ni chu ipi ti ham, tulha mama 7 May ni a chu, Kamjong District a hi na, mun ni ahi. Video hung kilang ta chu na. Ipi um am? Vana vah khat um ta chu. Na, ipi he tiu vam? Drone ahi ti kit e. Na, drone. Tangkhul hon drone amu uve. Eiho drone. Eiho drone ahi bouve, ipi helou hi. Drone activity spotted in the sky. Na, chuchu mun ni a video clip chu kei koma hung kithot in. Chuchun, hiche drone vah mu masapen hi koima dang ahipoi. Athengsel a chu eiho mama in ahi uve. Pallel a duty po hon 3 AM a vah khat vana kitol phei, Moreh lang langa kitol phei chu video ana kit pah chu. Matah ipi helou chu. Kei jong kana helou, ka phone jan lah ka jan hol pung kah khat lung deisat kana record kha lou chu pu. Koi tabang ka thusei ja um a, duty po ho lou in, ei pao mama na man u hin. Vah khat akitol e nati uva. Moreh lang kitol phei in tia sotpi kitol khat chu nana mu hin na, ana viral in. Ina kichin tu pouvin, ipi jong ikhol deh pouvin. Tijat na in jong ila pon vah ahi tiuvin. Tangkhul hon vang drone ahi tiuve. Meitei hon jong drone ahi tiuve. Eihon koma Pallel langa ana kisol masa hin. Ipi meaning in ahet lou chu. Na, ahivanga, Meitei koma, ho koma itia kiso ama tia hile. November 19, Sunday ni. Chulai a Pathen thu kasei pettah, Pathen in natoh eibolpeh pau kasei laitah chu, hepu koma chun ajing in kakihou hon hepun message khat ahin lhot in. Chu Sunday ni a chu, chulai hi tu phat don ahi. Pathen in eipuihoi nau frontline a miracle jouse chu narrate kabol chu. Kasei jing lai chu ipi ti ham tile, pung 2 makhai don ahi. Phai a hi airport chunga hi, Tuliparhal airport chunga hi vah khat ana mu tau chu. Na, ichan ana um a, itih phat a mu ham ti hepouve. Ahivanga amu chu pung 2 toh pung 2 kikah lah ahin. Pung 3 sung ana kitol lele chu. Na, pung 3 sung airport a khu kitol lele hi. Lamka lang jon thim a jong kitol hi tia. Kei mu dan dan sei leng na. Hita chu, hovering around. Meitei chu kichap e sei uva na, airport a sei song chu jam uva, Kanchipur langa jam kamu. Koirengei langa jong jam kamu na, gam neocha khat anei na kah uva chu jam na di um talou chu, aning a koi a jam uva chu. Hepu, hiche airport jong, flight jong, amun a um den khat jong um a, lengdoh thei talou a um, ahung chu ding ni jong, divert abol doh. Pung 3 sung chu hung landing ngam talou chu. Na, Hijeh chun, nilhah chu, Meitei pa chun, gollhang pa kichat dan dan chu, "Electric current in my nerve," ati jeng in, Meitei pa chun, amu chu kidang asah behseh a, hiche bang vah kamu kha poi na, kakicha behseh in, electric current kathajung hoa chi jeng e tia, Meitei pa chu, English pao them lou tah in sei chun helou chu na. Chuchu keu hilou in tin, National Media NDTV iti ho jouse a chu, News One kiti ho a khu abon a um soh kei chu. Keiman kenai lekhabu a jong kana tahdoh tah chu na. Amahon ipi sei ham, an UFO tiu chu amahon. UFO, unidentified flying object. Hetchen lou, aleng thei khat, spotted over Imphal Airport. Na, chuchu ana sei uva, Meitei te chun ipi sei uvam? Kuki drone spotted, chilai hi, chilai din jong kakoi hepu. Chi hi na. Chia jong script kana bol ta chu. UFO seen near airport in Imphal Airport, 19 November. Hepun. Hitin message khat a screenshot a hin thon hin. Hei Meitei lou sual em em na alang le ta. Meitei hon Kuki drone spotted at airport. No highway is operated now. Airport shutdown means full planning to kill Meitei jati. Monday, November 19 a, Meitei ho a status an koi u ta chu. Hiti chu, Mizo pa chun, Meitei migilou ho lom lom hi, agilou nau kilang kit tai an ti kit na. Hepun anoiya chen thodai pi sudam hepun. Jan hi airport chunga leng chu Kuki te drone ahi, tin Meitei te akicha tauve, tia kei comment thot chu. Hichu message hoiya kibol to ham. Phat dang a bon message i lha lou, chi khel khel an thot in. Ken kasei in 2 to 2:30 PM kikah vel a pat a chu amu pan u ahi je. Pung 3 sung. Hepu, GMFDI mun a kei thusei pet tah toh kitoh u ahi je. Pathen in gal eisei peh thu kasei lai vel chu ahi e. Ken vang vantil ahi kati e, unless proven otherwise. Hepun anoiya, kei in jong vantil a kakoi ahi, ati e. Chuchun kakihou chai lhon in. Chuchun 19 November in 20 ni chun, hiti hin aum kit tai. 19 ni lha chun, 21 ni lha jo, ajing athai ni a chu. Pung 6 a hi Pathen lhagao ahin sol a, amanchah ho. I'm sorry. Airport chunga vah namu u chu, ka vantil Michael ahi je, Pathen loupi hen. Meitei te jong kasemsa mihem ahiuvin kangailu uve. Isei u dih chu na. Na, i pastor ho thusei jong dih chu. I miching mithem ho thusei jong dih, hichan a chu. Hinlah, kei dou mama ding tampi aboldoh tauve. Alung u ahei u angai e, ti thusei peh a kasol ahi. Warning agapeh sa chu. Meitei ho chu kichat dan dan un chu airport a cheng jeh chun jam gam ahi. News a chun ivet ahile, nilhah pung 5 le keh toh pung 6 don chun Rafale jet fighter ni in airport chu agakhol uvin, traces of UFO, ipi adalha um diham, ipi momom tin agakhol uvin, tuni chan gei in akhol uvin ahe nai pouve. Follow kabol in news ho chu 1 week, hapta khat sung news ka follow chu, achaina sei chu scientist hon chu hi akhol jing nalai uve ti chu hi. Tuchan hi akhol jing nalai uve, continuous tense. Present continuous indefinite tense. Tuchan a kamudoh nailou chu mem. Ahivanga en chi va ipi het tau chu mem, Pathen loupi hen. Hiche toh kibang chet chu hel in na. Hiche chun, janlai jong video khat kan, keiman kainai group a chu kahin hap chu na. Amu kha kahin khondom vo chilai a vah chu. Iti ni ham sei vo. December 15, the next hapta thum jou a, December 15 a chu ipi ti ham. Chilai mun a hi Evangelist pun jong ipi a kibol khel ham kai hin, counseling pata ni a chilai a hi. Pathen lhagao in screw abol chu. Na mihem hina, adu da seipeh a mipi masanga pho a. Ama jong lhase tah a, keima che tange ti jou a che va hi, athusim sei dinga hung dindoh a sei mol hen hul kei chu operation kanei in tin chini chu kahung man lou, kalhun ahi, live a kan vet achaina lang chu. Oi puin chu athu sei chu. Chua chu, ipi ti ham tia hile. Mi khat chilang a hung peng ta chu, chi chung khum nailou chu, tarpaulin alai chu, chilai chu na. Tua um nai, noma, noma mong hi video loi ho ma hile na. Lungset set kium uve, leisai la hi bou ve chi vai. Nangho loi nop ta na nom u, keiho na bul kana pot u he. Chira to jong kipa thu nasei u ngai, kei leisai la kana to he ong. Chilai tarpaulin a um in chia jong chu Pathen lhagao vilna chu, pung 6 a kona, pung 7 le minute 40 chan chun a um in tin. Chua chu, ipi ti ham tile, minute 10, pung 6 a kona, pung 7 le minute 42 chet ahi, record kabol e, minute 2 vale. Chupet tah chu, keima kache tange, atile, jan hi khatvei ni jong chun mi khat ahung in, keima tah in kamu e ti chu chilai hi. Na, kadamlou khat ahung in, kei koma ahung sei in na. Chuchun katou ahin. Keima chi tang e tile vah chu leng tou e ti chu. Eihon imu chu, vah len tou pat, avah e anti, vah um e anti chu ahung peng phat ahi na. Oi pu thusei koiman ngai talou, mi jouse chu sial thei phei uva. Tho khu chi khu cement hi nailou hi. Tho maimai hin abohset dih chan u hi na. Chua chu, vah chu, avah hi tia khu leng tou chua um chun amu a. Chilai alhun a khu, ol ol a hitia hi vah len le a. Vah len khat chu, aneo khat in ajei. Chomkhat chu na. Pathen Lhagao in keima che tange tia chu. Chuchu lim ahin kap u hin. Chua video TCN te jong chu lhei phei ahin kap u chu ken kamu. Compound a chu. Kei chu kachangse a, praise the Lord katia kachangse a, kavan khel lou a chu. Nangho chu kan jui, kajui chu nop kasah val. Vah um e ti phat chu. Ka insung chung penpen a kalhei tou a. Chilang kan vet chu. Achu chu, TCN pa chun ahin cover chu kamu chet ta chu na. Chua chu, kei in a kon, chengkon a kon a kimu ding ham tia chu, vana um nana chu, kan vet phei le ima kamu hi. Oi pu chu ipi jeh a Pathen in aphoh ham ti ho chu seichen agot hi chu na. Chu chu adin, lhaset tah a adin lai tah hin. Iseisah man pouvin. Minute 2 tabang chu. Minute 2 tabang chu vah chu video clip aum e. Minute 1 le keh. Ajing ni nupi khat hung in thao a thao khat. Jan hi chun vah chu um sot sot le kathi ding ahi ti chu. Einot thaun kahai thei tapoi tia. Oipi koma taopi dinga hung a kei kom um penpen a thusim asei chu na. Pathen aphat seh ahet dan dan chu na. Minute 2 lhinglou a vah chu mang hi chu mem. Um sot jep le, ikichot dih gam diu chu mem, mi tam dan dan chu. Hijeh chun Pathen min thangvah in um hen. Na. Ivangpha uve, hitobang Pathen inei u hi. Praise the Lord. Lungneo thei ipouve. Pathen akhut jeh la ngaito u hi, sopite ho. Chuchu khat pan. Ka drone ka gavah sa ahile, akipa thei dan dan chu tinopsel khat ana um kit in, amin jong kisei dan tin. Evangelist nu namin phah jing kei, nalunghang jing kei in tuni chan gei in. Drone nanei le ajing athai jongle vahsah tang o. Khatvei bouseh chu iba navahsah u ham na. Tot thei nai tia itot u chu na phalou hi. Chutoh kilhon chun, tu May 7 ni chun, Kamjong le Ukhrul District a chun, vah chu ana mu kit tauve. Amahon ipi sei uvam, drone activity ahi atiuve. Keiman ka status a jong kakoi in, muntin a jong. Lekha jong kasun in, ana sim soh kei uvin, kei koma ka message hung le lhung in khat pa in, nang sut hi teitei ve tana in ti uvin tin, ipi ti hung kati ahile, thil kisut dan ahi, a handwriting chu nang a ahi bou e ti kahe. Ipi ti ham ati le aphai e ti. Ahet u ngai ahi amahon jong na. Ken kasei in, drone ahipoi, keiho Michael Vantil ahi bou ve, na kichih thei uvin kati. Pathen warning nabol u ahi. Kuki Zo chate hi amaho bou nahipoi, amaho kidoupi nahipouve. Gal lamkai pa in warning nahung peh uve kati ahi. Pathen loupi hen. Hiche chu, keiman K9 fifth edition a chung jao ding ahi. Janhi khatvei ni, khatvei ni masa chun pung 3 chan, pung 3 makhai chun kachai in Pathen jal in. Print out dingin keiman K9 nahin dong dong jeng in nangah lel tauvin, kei jong kangah lel in, tuchung hi English jong themkhat kijep ahi tah jeh chun. Khut alut in na, kon kabol in kachai thei poi. Hichea hin, sopite ho. Pathen jal in chai ahin, printing kipan ding ahin, Pathen nasatah in manchah ding katahsan e. Hichea hin, a introductory part kah hi. As a break, khatvei gah ding utin na. Nom nasah nauvam? Kangah ding tam? Gah ding vo. Massage gah kibol uvin lang. Chukah hin, Pathen in sei ding themkhat eipe nalai uvin na. Pastor Thangneo in lungset tah in a preface lekhabu pa hi eihung simpeh o, please. Aman Bible jong asim le, apoh thengtheng asim in kipa um in. Pastor Thangneo in foreword eijih peh u hin, foreword ajih chu kasim jongle o kilang jeng ahi chu lekhabu a ding ahi. Asut nasat dan dan chu hichea sermon abol a pen tabang kipa khu foreword thuchang ajih khu na. Isim jongle o kija ahi. Tuhin kei preface lekhabu a pa hi aman eisimpeh le. Idin pumpum ngai hitiu ve o. Pathen in eipeh u hiche lekhabu, keiman kahe nai. Fifth edition hi April 2026 a akisutchai toh lhonin, tuchung gal inei kalou kum 3 alhing tan ahije. Pathen Lhagao vilna kidang hi gal um toh lhona, auma ahi toh lhona, hetthei jing khat chu, hiche gal hi phat chesa a, ana um khasa, gal dang toh akibang Poi. Pathen in tohgon khat vang anei tei ding ahi ti vang lunggel detdet ho dia het jeng thei ahije. Ken vang May 7, 2023 nikho a kana hetchen ahitai. May 11, 2023 nikho in Churachandpur District Christian Goodwill Council kiti Lamka khopi sunga hou lamkai len, Executive Secretaries jouse kikhaikhomna meeting a chun Pathen Lhagao vilna kidang tah GMFDI kiti muna aumin, nahou lamkai ho gakou khom uvin, keiman kilungkhatna le kingailutna lhagao peuvinge, atin. Hijeh a chu nangho kouva eihin sol kahi tin lamkai mi 60 vel ho masanga chun minute 15 sung kana houlim e. May 22, 2023 a kon chun kagolpa Reverend Hemkhomang Haokip chu vei thum tabang chu amuna gache a Pathen a kon hiham, hilou ham, eiga photchetpeh diu katimin, ahile hiti hin eihin donbut e. Kagache khalkhal angaipoi. Pathen a kon ahiloule sotpon tin, chomlou kah in thip tante tin, tante nei temtem hih in ati e. Solchah bung 5 chang 39na a, Pakai a hung kon ahi vangle nasuhmang jou lou diu ahin, ajole Pathen kidoupi nahi lo diu ahi, tia mi jouse jachang danthu thempa Gamaliel in houvaipo loi ho ahilchahna chu kalunga ahung kilang e. Chujou chomkhat in Reverend Onkho Haokip in Pathen chu muntina hou thei ahi. Hilai GMFDI mun khalkhal a gatao angaipoi. Hilai mun khalkhal a tao ding ahile America gam a um ho iti hung diu ham, tia aseina video clip khat ahung kithethang e. Pathen Lhagao vin mi jouse hilou, ama le ahouvaipo loi pastor ho akouna hichu akihetmosah in, athusei chu mi tamtah dia kipalna khat ana sohdoh e. GMFDI a Pathen Lhagao vilna kum 2 ahung lhin ding toh kilhonin, KBC retired pastor khat in pulpit a athuseina a, hiche Lhagao vilna hi Pathen a kon ahile ahilou chu aga a hung kihe ding ahi. Hiche nadia kum 3 inga u angaije, tia aseina video clip ma ahung viral kit in ahi. Kuki Reformation Forum founder Pu Dr. T.S. Haokip in January 19, 2026 in hitin ana sun e. Hijeh chun GMFDI hi kon ijat sei jongle kum 3 ti chu 3rd May 2023 apat 3rd May 2026 chan angai ngai a ache jom jing thei le, itahsan lou tah jongle demchi hilou ding ahi ti hi kum 3 sung close observation a kona keima mimal observation ahi ati. Hiche lekhabu sim thei dia nakhut a nachoi tengle kum 3 ati chu alhing ahitai ti hen lang, dahdoh in lang, S. Khomunnom a GMFDI khu gavel le chun kichaina sanga mi tam cheh cheh, gil cheh cheh, nom cheh cheh, hat cheh cheh joh namu ding ahi ti hi Pakai mina ngampel a kaseipeh nahi je. March 5, 2026 nikhon hilai muna eihung vil jing u Hatchungnung Pathen in avilna deh jing hougut houhil ho din hitin asei e. Tun nanghon kachung uva imacha aumpon, kakeng le kalu, kakhut le kamit, kasam achat theina laijin, kalemna jong imacha aumpoi, natiuvin. Nangho kilungmonsah in, hiche kachoi Bible hi hingjing Hatchungnung Pathen thu hilou ham, nati nalai jouvin. Ahin nangho a um hilouvin, nanghon kathu nakisonpiu ahibouve. Nangho sunga ima aumpoi. Chule avilna atahsan lou nam lamkai ho dingin hitin aseiye. Ching kisa a ahetna kisong ho hoiya um gam hitauvem? Nahetna ho chun hoichan akhokhal ham? Van le leiset khokhal a hetna chihna neipa hingjing Hatchungnung na Pathen u nabel phat u hitalou ham? Nachihnau, nathepnau, nahetnauva nadin nalai diu ham? Nangho hetna le chihna a nakisonnau chu keima panlouna a mi noise le chotpha a napanna diu ahibouve. Tun jong nangho a ipi um am? Umponte. Ajeh chu tua nangho dokhang chunga tou kachaten nangho bou kahetpeh nahiuvin, keima panna lou. Kipa. khat hita. Keima panna lou, keima jaona louva, tahsa a chihna kisong ho, nangho kahetpeh lou nahi jeh uvin chal ponte. Koi jouse dingin hitin asei e, ahin. Ahin ngaijuvin, hiche ngailutna aw kakouna aw najah sung uva hi keiman kalhen kacha nahi jeh uvin, nangho atahsan le atahsan lou kikah a, keiman nachung uvin natong pong kate. Ahin hiche nikho hi, kavilna nikho hi hung beijin tin, hiche nikho kahung vil lou nikho tengle, nangho natoh dan sung cheh u le, nangho keima douna a nakampau ho chu gu a hung kile ding, nachung uva chu ding ahi. Amos bung 3 chang 7 a pat chang 8 na a, alhatcha themgao ho koma phongdoh masa louvin, Hatchungnung Pakai in athilgon ima atongdoh ngaipoi. Hatchungnung Pathen thu asei teng, athusei phongdoh lou ding koi um ngai am? Keima Doctor Hegin hi, Hatchungnung Pakai jin, Kuki Zo chate dinga thusei doh ho, sundoh ding le phongjal dia ngansena kicheh tah einei hi kanop thah thei pon, kahetna, kabol theina jouse, ichalouva mangcha in hiche lekhabu keiman kahe nai. Fifth edition hi kahin boipi in, Kuki Zo chate, Kuki Zomi Hmar jouse sim dingin Pakai min kahin lhan e. Amen. Ka kipah e Pastor, tou taute. Kicheh sel e na. Keima hiche laiya ding bouva hung kahipoi, nanam pumpi diuva kakouna ahin nahi bouve. Tua o najah tokah uva, hiche thimkhun nanam pumpiu achupmang ding ahi. Najah lou le achupmang bebe nalai ding ahi. Hiche o najah tokah uva, nachung uva, hiche thim manthahna pa khu len deu deu ding ahi. Tun jong akipan ahitai, phatchomsa nanei uve. Hiche muthim chu nataonauva nasalvah ding, khatcha thil dangin salvah ponte. Hiche hi 30 August 2023 a Pathen in eiseipeh u ahi. Athusim chu abul ahin, chuchu ikipatnau hin, itao jing uvin, inam pumpiu, hiche laiya ding bou ahipon, GMFDI a ding bou ahipon, inam pumpi kouna ahi e. Inam pumpiu le tahsan angai e. Hinla, phat ahung cheche tan, idem uvin, ideh uvin, bol dei bol mo ibol uvin, hichan igei uvin, iphah ngai ngai ipha kit go e, kati nom ahi. May 30 a sei chu, chua chu kichai ding dol ahitai, kanam mipite hon hethem leu hen. Tuni khoa, tuni gal um ding jong chu, vantil gilou chun asei in, napel thei u thil ahi bouve ati chu. Chulaiya, ahung kisol nukhah pen, Lengpi pu kahi tipa chu, Pathen in aseisah chu. Tua namai a natoh ding napel thei lou gal jong hi, napel thei u thil ana hi bouve, nalou chal jeh uva natoh diu ahi ati chu. Na Pathen u, navilna u nanahsah lou jeh uva nagenthei bebe ding u. Igentheina diu jong ama seitan, agimnei in kasei nom poi sopite ho. Nagenthei khon teh teng ule nakha ding u, na Pathen u nahin kou thotho ding u, chuteng niteng le chu na Pathen u nahin huhdoh thotho ding. Achaina chu aman asem thotho ding ti hi. Pathen loupi hen. Galjona chu nangho a hi thotho ding ahi. Ahinla, hiche masanga nagenthei pau chu ijon jong kasimdoh tan, nalunggim, nalungtah jeh uvin nakisuhgim bebe maimai u ahi bouve ti chu na. Hiche chu ahi bouve sopite ho. Koima ngoh poute. Chulai a hung vil hi Pathen hatchungnung Alpha le Omega ahi e. Chun nanop thai lai chun pastor hi natin, itobangin senior in theologian, degree, PhD, Reverend Doctor hijongle chun na. Hiche Pathen hing ahi e, hiche vang hi. Chun nadeh lai sen chia Pathen a ding a ima nahi lou chun na degree chun nahuhdoh lou ding ahi e. Pathen mitmu a koima sanga len um pouve. Kei hichea kahung din hi medical specialist hi a hung ding kahi pon, Pathen cha kahi jeh a. Bol in sei nati chacha sei dinga hung kahi bouve. Pathen manmo neipoi sopite ho. Nang degree nei jeh a Pathen namo man jeng dinga nagel le hilou maithei hi. Pathen hi eiho gel banga nahipoi. Pathen mitmu a chulai a lekha hethem lou pa jong chu ama dinga ngailutna kibang ahi bouve. Talent eikipe uva mopohna eikipe pau chu ichan a naman a ichan a na idiam ti question bou chu hi. Ahin tunin ngailut kou kakouna hi, hiche nikho sunga hi, keima aw ja a sang tapou chun, hiche vannoi thilsoh ho a kona jong hi, keiman katohkhah sah lou ding ahi, Pathen loupi hen. Veuvin, mihem jouse alu tung uvin, adingdoh uvin, koiham eidou ngam dinga? Tin leng jousen alu tung sang uvin, akihanlhah gam cheh tauve. Miho kichapo sah tauve na. Hijeh a doctor nalungnau jong chu neiho mi a isim lou chu mem. Vohcha iti toh, uicha iti toh. Na kichapo sah tau chu. Gal eibol tau chu. Na, ahivanga Pathen pan ipi sei ham? Koi hile, keima o ja a sang tapou chu nati chu. Hiche lai muna ivilna o sei ahi e. Bible a kisun pa ho seina ahipoi. Eiho nam dinga thu sei ahi e. Hichea hung vilna pa hi tahsan a pom chu ahi, hahsa ahipoi. Option dang inei pouve. Kuki Zo chate nam phung le chang iboipi uvin, organization ibolpi uvin, min chom chom iphut uvin, ikhel loi uvin, khatcha ding jou um pouvin, gal um a pat a, ading jou jing, adet jing, akichai ngailou, phuhling hoilou chu jia media taona hi ahi e, Pathen loupi hen. Khatvei cha nikhat cha jong akivachon khapoi, akitang khapoi. Hiche hi, koi natoh hinte tia nagel u ham? Taona kiti hi Satan in abol thei thil ham? Mun khat a taokhom kiti hi Bible a um hilou ham? Pentecost ni angah uva chu ni 50 sung mo toto uva, bu neh uva, kimo vetvet nahi sah u ham? Pathen avahchoi uva tao hi chu mem. Bible a um chu kitho hi bouve. Hiche jong ipi ti hetthei lou ham? Pathen phattheibohna vilna loupi tah a hung kiphonna ding chu inam mipiteu, ima hi loupi chu hin dopsang teng le hung loupi ding chu la em? Hichu na dinga chu ama mun ipeh u ngai chu mem. Hichu ingah uva itao jing u ahi sopite ho. Pentecost ni chu aloupi e, thil kidang e, vannoi a soh khalou thil soh e. Chutabanga chu iman jong Pathen thutep ngah chu taona ibol jom un, ibol jom u jou uve, eiho hatna ahipoi, eipuihoi uva um ahi e. Sopite ho, Pathen min ithangvah uve. Lungneo thei hipouve, sopite ho. Tuni khoin ipi sei ham tia hi, Pathen in atahsan ho, asamjang khatcha jong kasuhkhah sah lou ding ahi, agilou pa ati e. Page 120 na, keiman kahe nai, fourth edition chu veleu chun, hitin asun e. Ngailutna neitah a kalsonga kathupeh banga chun alhagao man dinga kalsong ho, hiche vantil chun nakalson nauva ngailutna neitah a lhagao mang ding khohsah ho. Vantil gilou engse ho lhagao boh nachung uva, nasamjang cha jong natohkhah sah thei lou ding ahi e. Hiche vantil chun naumpi uva natohkhah sah lou diu ahi. Koi hile, chulai muna Pathen vilna tahsan a, alungdei banga chon ho, hiche vantil min chu cherub vantil ahi e. Hallelujah sam uvin ati e. Hallelujah sam ute. Hallelujah. Na Pathen vahchoi un ati e na. Sopite ho, thil hung ho hi, eihon avel u ihet nailou hi bouve. Navangphat nau nakihet pouve ti chu ahi hi jeng e sopite ho. Pathen eivil nau hi, vohpi sana hi kikhopi tabang hiu nalai hi. Ken jong kahethem bot poi, agilval jeng e. Chuvang hi Pathen mong mong hi sopite ho. Pathen navil nam chu itin ma jong nakitungdoh thotho ding ahi. Gal le tol hi, hiche gal hi gal ahipon, Meitei gal chu Satan, kangailut kouna o ahi tia ahile, ka theologian ka insung mi khat pa chun, hoilai a chu, hoilai Bible a chu kichuna gal hi kouna o ahi kiti ngai ham eitipi. MTh student ahi e. Kouna o ahi tia isan thei nailou chu me, mi pastor hon jong isan thei talou e, tuni kho revival um ta chu igam uva hi. Kum 3 ibang kigenthei ta, min suhchimit dinga ibol a. Isumit, sumit bul lou hela, i Pathen pauvin. Eitom nana uva kipa jeh jong hetlou uva, chua hi realization inei lou uva, conference po, budget po ikai kai nalai uva, thil dang iboipi ngai ngai, iboipi kit uva, ihinkho lui uva, ivaipoh kit got teitei pau hina. Vangset umtah hi sopite ho. Pathen kouna ho iti hi ti le isan diu tam? Isan lou lai uva, ilou chal lai seuva, igenthei nau kibe be di bou ve. Sopite ho, tuni kho in, khoni jat sen lang ipin sen jongle tuni kho in gel uvin, namit nu hahdoh uvin Pathen in, lungchang napeh uvin, lunggel theina napeh uvin, gave jeng leu chun na, tuni kho a thil soh hi Pathen a kon mong mong hi kicheh tah nahe diu ahi. Pathen vil nam ihiuve, homework eipeh uve, abai abai hi. Israel te Exodus a jong chu asei in, Pathen in, anam mite kana, amu in, athohpi in, amaho huhdoh dingin leiset ahung tolkum e. Ti chu kicheh tah a kisun hi. Exodus bung 2 bung 3 nasim uva ahile. Chuchun, koi alhen am, Sinai mol mun khat alhen in, mun theng alheng in, ijeh chun nangho kavilna dingin mun theng hi GMFDI mun ahi tin aphongdoh tai. Israel te avilna chu Sinai mol chu hi mun theng ahi. Mun theng ahi lolo chun, Egypt gam a hin puidoh nung jeng a jong chu akigak amaho, Akiphin phin jeh u chun kimusah inge tia alhenna mun chu Sinai molmun mama chu ahi. Ave ngam pouve sopite ho. Sopite ho, tunin GMFDI hi Pathen in eipeh u ahi. Amun hi. Hijeh hin Israel ten abol diu thil dang aumpon, nathal u kitoh uvin, thal kap uvin, independence nadel diu ahi, Egypt lengpa natha diu ahi, sepai ho natha diu ahi atipoi. Tuni khoa hi, houhil tampin jong, gal kap lou chun gal itia jo ding ham, thal kiput tang u tia kiti jong i um uve na. Bible a jong gal kap dingin ache teng uleh Pathen najui chu mem, kon popo tang u, Pathen najui diu ahi. Ti sermon jong kaja hi chu mem, kidang kasa hi chu. Kon jeng tang u, Pathen in najui na kon loupi a chu Pathen hoiya chu gal najosah diu ham ti chu. Ahivanga Exodus a Pathen eipuina pau hi na, Bible replay hi kati jongle tohnopna nei nei nalai u chu mem. Old Testament Pathen in avilna tahsan ding bouseh chu Israel ten aboipiu chu. Aboipi diu thil dang umlou. Atahsan diu hijeng, Pathen in apuidoh thei e, puidoh diu ahi. Ahesoh nauva kona ti chu, Moses le Aaron aseipeh a, asei bang bang a kasei uva chu. Ipi ham, Exodus bung 4 chang 31 na chu. Israel lamkaite le Israel chaten Aaron kama Moses le Aaron a kona thusei ajah ho chu, atahsan uvin, abohkhup uvin, amaho huhdoh dinga leiset a hung tolkhumpa Pathen anga adilsu uve ti chu. Chua kona chu next chapter khu navet ahile, natna hi leng hung pan ta chu. Na le sat, tui hung san ta, Nile vadung san ta, uphoh ho lang ta, uilut lang ta, thousi lang ta. Pathen abol thei ngen chu la na le. Sisei hon itahsan ngap lou piu chu la. Pathen chu eiho deidei bol ding a bol ivet chu la. Na Pathen chu ichan a len ham ti chu question kabol nai uve sopite ho. Tuni khoa kei hi kahinkhoa hi, imacha kanei lou, neocha kahi a pat ahi. Nikhat a ankho khat kanei lou lou nikho jong ana um ahi. Tuni khon ang uva kadin thei hi, ka Pathen pa let jeh ahi. Hiche Pathen chu kahouvin, kanam mite jong atundoh thei ti ken kahet chen ahi. Hijeh a hi tunia kasei hi mi jat in sei in lang ipin sei in jongle, sopite ho, lungset tah in. Mi ja thei, Pathen lungtoh thei, nam kitungdoh pa hi nom uva ahile, tuni khon Doctor Hegin thusei beh hi. Serious beh a nalah diu hi, Pakai mina kahin tepna ahiuve. Hijeh hin sopite ho, Pathen in, keima vilna tahsan ho, asamjang khat jong, melmate kasuhkhah sah lou ding ahi ti hi, tu jingkah in kave in le mun 30 val asei, asun e. Tuni khon phat aum tapon hin simdoh pong katin. Hiche ho lah a asei thupi khat chu ipi ham. Tuni kho hi atahsan chate Pathen aven dan dan chu. Gal tu hi gal nei ding dinmun in um tauvin, ipi hung so ding hi tapouvin, aum tabang chu hitai. Thil chi dan hi. Gal kap dinga jong, kigosa dem a um jong i um tauve. Thu jou ahipoi, secret ahipoi. Melmate jong akigo tauve. Chuna ihet diu poimo thil aume. Pathen in, Meitei gal a chun, ichan geiya hiche lai muna Pakai vilna tahsan thal choi ho itih a dinpi ham jong ga ve kit u hite. Jan hi chun aban ban in kalung ahung kilang e na. Oi Pu German hi number one. Na mina gal kasah ding tile Moirang te vel ni jam man German hung e tiuva. Marman German chi kha no ve pang gei langa Meitei te jong khatvei jam kit German hung e tiuva. Social media a kilhep kit ve le jam u chu. German chu la chilai a taona muna u to. Na mina gal kasah ding le hi jing. Meitei te ni vei jam. Na. Sopite ho. Moirang a golphatah a kanei doctor khat aumin, May tarik 17 vel chun khatvei in phone in. Doctor Hegin, nangho hin sniper naman ham? Ipi jeh ham tile, tu jingkah in police convoy, bulletproof gari a chi khat chu a glass a kikap vangin achalpang laitah khat akhan kei koman puiyin. Athisan ahung hung e. Chi sniper hilou le. Koiman ti chun kap thei ponte ati chu. Ken hoila sniper kanei diu ham, keiho. Kaneo va pat a thal kap themsa kahiuvin. Ganhing alhei lai jong kakap lhu u, vacha leng lai jong kakap lha thei u hin. Hiche bulletproof ho chu ipi ding ham. Kati pen, chuchu ka last kihouna hon ahin na. Katoh khom hon ahi vanga chu nungkal chu na. Eimite mudan a thusei chu nasa hi kit ta chu, tuchan geiya hi. Tuchung Guwahati khompi kache chun conference chun kiholdoh hen kati le jam le len kakimu pouvin. Kei chu la kachangseh a koima ging lou. Kaloi te Meitei te chu eimu le eisih ve dou kilep, kilep jeng u na. Kei chu kachangseh a ngalchang pa va kavai in kho kasa poi. Hotel a kachang in kagei na mo toh koima nung vil ngam deh pouvin. Mi vil jong nom kasa poi kalung among sel e na. Kasei nom chu, chu hin May tarik 28 nia chu man sniper aman tau chu Serawa chu na le. Serawa, isopi pau thipa chu min jong seipong katin, mi phatah ahin. Nam sepai ahin. Hapta khat masang chu kei koma kong na hung kijinsah vel ni che kaba hung a. Mi phatah ingailu lheh jengin, sniper in kap tau. Sniper amang e ti chu ama hi, tua kaseipa kaloipa hi, Amaho, thingloi mi ho toh jong kivop a kinaisa hiu chu kana hetsah in na. Sniper hung kipan ta chu. Chujouvin July lah vel chun phai a kaloi ho, ka phone in call ho, ka phone in le. Kei mi ho, keiho hi ipi asei uvam. Phai a Meitei hon, Kukite hi iti an mut uvam, akihoulimna ho naja am. Hotel nunga kihounau naja am, khatvei in sei o ti ahile. Kukite hi sharpshooter ngen ahiuve tiuve. Akap a doi doi nau akha thei uve tiuve, ati chu na. Gal nei ding hi jeh uva kasei ahi na le. Pathen in, nachoi choi kamanchah ding ahi tia nakitepna chu guilhun ahi. Pathen loupi hen. Chulai a, ina tao jeh u chun, nachoi choi kamanchah ding ahi tile kei ina kagophel ni kakoi kalunga hung kilang ahi. Na, hilou ham. David jong chu, ipi aman ong, gophel mama a. Na, Goliath atha chu la. Bible a kisun loupi chu la, koi nadinpi a iti tha ham, Michael Vantil anunga ding chu. Pathen loupi hen. Chi fifth edition a hung jao ding, English pao a jong hung jao ding nalai. Ikiletna diu, ihung thupi dan hi kagel ji teng le kidang kasah chu. Eiho jeh a thupi ding hilou, ihung vil pau jeh uva ithupi diu chu me. Birthday kihelou khat iman iman uva, birthday imudoh tauve tile, idei kit lou chu kidang hi chu me na. Ipi mihem ihiu ham. Christmas kihelou a, kimang kimang a, nam khat bou sen tua vannoi a hi, anikho chet sei ngam chu eiho bou hiuva. Hiche chu eiho mama in ikitha uva, hiche hi cult ahiuve. Thulah in kadei pouve kanam miten tia ikisut den kit chu. Hoilah chu phatthei kimu diu ham na. Pathen in, Pathen Lhagao in chin, nangho naphat jeh uva, Pathen in nahung vil u ahipon. Pathen nangho naphat jeh uva, kahung vil uva, ka-on najah u ahipon. Vannoi leiset kasem til a kona hiche tohgon hi kaneisa ahi jeh a. Nam hampha nahiuve tiu, bou ve sopite ho. Ami hina mong mong a mihem dinga jong fit ihilou bou chu mem nam mite. Ken jat tin nam tin hinkho khankho kahet a kasim chu me. Kacheh cheh na study kabol chu, mi kidang te hiu bou chu. Lekha thep man jong umlou pi chi society a hi ting ting a. Kiha pau pau khel le, kiboi jeng hi bou chu. Hijeh a kaloi hiu aching thei uvin. Lekha them ho in a kium in aji cha kive uvin. Sum to di pha pha le, deh thei thei deh uvin. To jo ja ja to uvin mun tina. Kei hi kangol in kalhei le le jeng in imu man lou in ka um in. Kaloinun. In jong hi nakisah in. Hotel in namang in, gena di bou in namang in, sun le lam namel kamu mong mong poi tin. Khatvei chu ei ging moi nang hi. Kilungsetpi dang nanei ve tana tin tunga sang sang. Gimtah a kihung chilai taona muna kahung jao, ka um pai chilai muna kidalha thei ji lou nom kasa chilai muna kahung. Nga lungset chomna nei teitei inte, tin, tin. Eibu kine nailou in kilhung chu, hepu in jong athanop pi le jeng hepu jong hi, ipi biang khat hi. Keini hi na, mi ni khu kithim ho jiu he phone a. Khat pa in, "Kei a pa hi ngol doh tai," tin. "Ken jong mi ngol khat kanei e," na kiti pi hon. Keini la kihou lou, kivil lou, chilai ka kimu hi jeng ahi na. Hichun kasei na hile, ama jong jai, a room a kijot in, apao tah in bu kakisem kakineh jan a chu. Nom kasan kana vah lheng in, ima jang thu ging tapon, jing chan kakihou pon, ani lha in. Nanei mong mong ham ti, hi kanei hi, Pakai Jesu hi kakilungset pa. Na. Pakai Jesu kakilungset kahi, chijeh a khu chilai muna kache hi kati. Na, ken mipi kaboipi poi. Jan hi jong sun lamkai ho kaseipi in. Chilai a evangelist teni jong naboipi uva, khuti khati ve naboipi uva hile nakipal diu ahi. Mihem ahiuve. Kei jong neiboipi uva le, lhahsamna tampi chi vai kadin vang ahi. Na, kalhahsamna tampi kahet e, kalhin le long tampi nahet diu, keini ve le nakipal diu chu. Ahivanga, ihung vil pau hi hatchungnung Pathen eingailu, imitmo lai tah uva min, imalou a igel pau vanga jong kei dinga nathupi uve ti pa hi na, notthap thei hilou chu mem. Hijeh a hiche va kihunga, midang kiboipi lou, kingailut chu chu hijeng ahi. Chuchu hin mihem boipi pi chu kipal lhu jeng hi, mu thei chang a ihet u hi na. Tani hong lamkai ho kaseipeh uvin ikitaopeh to diu hi. Chuchu hi athupi pen. Chu hethem ute sopite ho. Thil maimai poi ihung let diu hi in. Hoipu German chu Pathen in. Naga lamkai pau, nam sepai lamkai, kamilhen pa, asam jang khat jong, melmate katohkhah sah lou ding ahi. Ti chu, 2024 August 4 jingkah chun. August kahet khel le, thah ve ding katin kave man pon, August 4 in kahen. Jingkah chun chuchu, chu kan sim chuchu, kaphat rong kah kasim jin, chu khel khel chu hung kilang in. Chuchu ken lim kakap pai in ahile. Kakap pai in, Oipu chu kathot in. Oipu ve o chi hi, nang chungchang thu hi. Akidang e kati le, as. Pakai pha e, ahin tia. Jingkah a chu. Hichea chu eidonbut. Nilhah chu gym a che a, chulai a moldom a chu. Attack hung chu ta chu na. Attack hung chu a, naicha khat a min akap chu, tha dinga kikap hi vo chu. Kimo kap kap hilou pi chu me. Mi li tou. Asunga ama toh bodyguard, aman gari toh. Meichang jong, avah jong kamu man in. Kakikhin man e tile, toh nopna inei kit u chu la na. Vannoi a thil um khalou, amu pan kamu e tile hi jeng chu la, meichang hung leng kamu in kakikhin man e ti chu me. A glass chu keima tah in ajing in kagave in, gari ma pon a khu uvin, kei kahung phat chun, amen deh du in, alungset aum jeng in ama jong chu, athisa kigel ahitai. Pathen aven pa chu na. Gari doctor pu hung ve o tia nung langa meichang lutna chu kasim ahi, 15 lang kasim doh ahi. Meichang lutna. Ama maitah chu glass jong akhah pai hi chu. Hiche chu achang kamu man e ti chu na, alu akhah ding hi chu men. Alu jona amai a driver pa mai chu akhah hi na. Chun amai a glass akeh pa chu hung lenga, avun themkhat akheu. Pop mai mai. Na, chuchu ken bandage kalah peh a, kasuhtheng peh a, katom peh. Ajing nia chu. Hethem uva, samjang khat jong. Kavinna tahsan ho, samjang khat jong melmate kasuhkhah sah lou ding proof number one hi kit ta. Pathen loupi hen. Pu Sial hung am tuni. Hoiya um am? He Pu Sial hoiya na um am? Asung, oh, chila khun. He Pu hung ding o khatvei, please. Sit down, please. Khut beh tiu te. He Pu Sial in ahetna lai di baha. 28 May a chu. 27 jan. 28 jingkah pung 2 a chu. Langching kikap pan ahitai. 28 chu khojing ahi. He Pu holoi jong. Aman lamkai a kache nauva. Chilai jingkah hung kitaopeh a che nilhah in. Akidan dan chu gal lai sese a chu, gal kon hon chuvang kitaopeh a report hung jiu, kei duty hospital a kisukho kajen chai chuva kalhei kakisuhto chet chet u. Jan se tabai chuva kalhei lut ji hin na, thusim kija ja jeng chu. Hichea Pu Sial in asin, tuni chu athi a kakikoi e ati chu. He Pu nahetna lai di baha, sepai ho toh lampi a khun na, sepai pen naicha khat a kipel to uva, sepai hon chun automatic a kap jeng u chu. Chuva chu hinna di ho hipoi ti chu. Ahivanga Pathen khatcha kisuhkhah sah lou chu. Pathen loupi hen na. Nilhah a kipa thu hung sei chu. June tarik 4 tarik ngal a James na um am, James Haopu. James Haopu, Haopu, James. Haopu chu na, ijo a, Haopa chu. Okay. Ijon chuva chun touin aum ta, potdoh in. Ama jong chu hikit in, ihet diu khat chu video jong kilang in. Thingkangphai akihal a chu May tarik 3 ham 4 ham, June tarik 3 ham 4 ham ahi. Chua chu, Sugnu a hi Meiteite commander khat um in ama chun sepai ho agoi a, ahin tum kehsah a. Thingkangphai lang hal dinga sepai ho toh kithoa, police ho, Manipur police ho ahin sol hin. Bulletproof gari a ahung nauva hi, igolhang ho khat ahin kap lhu ta chu, mi ni akap kha uva khat chu kijam den a, phailei lai a. Video namu chu na, namu diu chu. Phat chesa, i video hen na. Hichea chu, golhang khat pan. Gumtah a gadel a, athilong toh athal a hin podoh a hung jamdoh chu. Hichepa chu nilhah a hospital a kakimu lhon a, kongna ahung kivetsah a, akongna chu lou kapeh ahi in. Chuchu kamu pat ni in ama hi. Aman chulai mun tahsan in, tuchan gei na ding det in. Aman chun ipi sei ham tile, chuni jong chun bol ding kanei tauve, KC Park hung pat pat in lampi a kathil, ka block na jouse jong chu atum keh uvin, alona jong poi in, lhanmol a kakisel uvin, bomb eikap den uvin. Lhanmol a chun kakun jiuvin, kiding le eikhah jeng ding bang helin, kakun uvin, kamun kachon le le, kadalhah nalai lai uva bomb apoi ti chu. Pathen loupi hen. Koima kitong kha lou piu chu. Na, chuchu testimony chulai a hung sei uva, video kisukha jong chu, a viral masanga chulai a, original akap pa mama in chulai a hi golhang nga gup hung uva, kavet khom u hi. Sopite ho, chulai mun hi dem thei hipoi na. Langching a hung galjam ho jong chuva hung jao uvin thusim akija in first hand information kimu hi. Langching jong chu nahet diu chu June, May 27 jan a chu Pathen lhagao velna hung pai a, Pathen in ahin sol lhagao tiu te, amanchah ho chun. Thil um ding dan jouse sei. Chulai a hung ding jouse chu, nataona u jal uvin, Pathen kichatna lhagao anei uvin, gari 60 lang hung ho chu. Akile tauve atiuva, pung 9 langa, pung 11 don a chu. Sugnu langa jon tauve, na mipite koudoh loi uvin. Pang jou pouvin te, atiuva phone kibol chu. Thusim isei sao jongle ga gel kit u itiuve. Na, gamvang nahuh jou lou diu tai, na mi um pasal um jat sese toh khun athal dong u toh. Ami jat jong kitoh hi tapouve, atam dan dan chu ding jou pouvin te, koudoh jeng uvin, tujan mama in gari sol uvin. Atia hi, mun tina ating tauve, ajamna diu mipite um tapoi. Thilong atam vale. Aja sim ahipoi, asanga sim thei dinga min natin u ahitai ti chu. Chua chu kikap ja jeng kitao jeng a achaina chu ipi sei ham. Pathen in na mitlhiu toh na thilong ho alheh tai. Amen. Praise the Lord. Chujong Sugnu area hon nahet diu hi kasei val ahipoi. Voice record jong um nalai. Proof a nakingai thei u ahi. Sopite ho, gam ichan u thu khat ahin, Sugnu laiya um den ho chu, nahung hin doh nadiu chu chance um lou chu. Ha, ha, chu. Tin gam u hita chu. Ahile gari kasol uva le ipi ti ham ati ahile, keiman abol jeh kahi nai, sol popo uvin, kahin puidoh thotho ding. Nei tahsan un ati. Jan laiya chu, gal hung ding, min nahung attack diu tai kiti jeng jong. Pom theilou ho chu iti hung jam mong mong ding ham, thil hithei lou chu. Nini sunga kichai ding, nili sunga kichai ding. Kitoh chet chu nili a kichai le, akhonu kha. Kichai. Hijeh hi Pathen lhagao vilna hi, tua jong igel phat lou ahile, gal dang khat toh kimaito jing lai ahi. Inung vet uva, ikithah vet uva, ipi ibol diu ham chu imudoh diu ahi. Hijeh chun, kanam miten chu igeldoh hitiuvin, hijeh hi mi tampi thi ding lai chu, ahung jamdohna kapan jong ngei ngei jong um uvin, boi iti kahung jamdoh ham kahepoi, kanung lah kakeng lah a jong meichang aleng jeng in, mol chunga kona ikap u hin, community hall khat abang a kahung ve uva, tola kahung jam u. Meilum akai in eimu them thei pouve ti. Pathen loupi hen na. Necha kitipa, tangjeng a kakap tauvin, kanaopa u khat Sunggil la lamkai pa, leisan line jong khu ilhaso ding uva um ahi. Jingkah in mi 20 achiuvin, tangjeng a khu mi um tapoi jam tauve ti uva ahile mi hon achang pang uva. Thakhat a Pathen houna in vang kona hung dingdoh uva, AK ni amu man u cheo chu nakap. Kimu thei kiti chu nai mong mong tina ahi. Apoh sonte ti uve, ikap chen deh u hin, kathi chai uve kati, kamo jam cheh u le, koima ikha pouve ti chu. Kana don cheh a kajam u. Kathi chai uve kati uvin, kajam cheh uvin, kaumna gam kakhe pouvin, suni lhuma phone kabol le, phone switch off in, kalungdong lheh jeng in. Nilhah pung 5 chun aman ahin phone. Ogin, tua nahin phone pa hi, athisa nanaopa hi thisa kahitai. Athisa in kahin phone hitin gel in, anti masat pen chu mem. Thudang asei lou pi chu. Ipi jeh ham kati le tu jingkah a chu. Thinna di mong mong hipoi, Pathen eive nom hilou le thil dang hipon tin. Hijongle, ama o mong mong in kajah nom e, Thomas tabang hung hita chu. Pathen lhagao vilna um ahile. Neidoh peh in ati chu. Doh khel ngai poi, Pathen nave nom bou ve, ipi nasei nalai ham, Pathen thangvah in kati, kale pho chu. Ahivanga pung 6, Pathen ni jan a chu, lhagao chu hung kit ta, kadoh uva ahile. Ameichang ho na Pathen un, alen koi sai, avantil hon abeng soi uve. Sopite ho, chu kagel in na, Ahab kalungsunga hung kilang in, Jehoshaphat le Ahab chu, galkona che hon a chu, ipi ti ham, Jehoshaphat chu mipha ahi, langkhat a asei a. Hijongle, galkona che hon tan, achateu, kicheng to ahi jeh u chun akinai uvin. Judah le Israel leng gelgel ahi hon in. Chuna hin, Jehoshaphat hi, hin, Ahab, sangkhol a kia in lengpa tabang in akisem in, Ahab chu sepai von in akivon in, min ithat kha khan titi jong kicha jong hi maithei. Technique khat abol tauvin ahile, Jehoshaphat adel uvin ahile, Ahab ahisah uvin, melmaten adel uvin. Ahab ahilou ahet phat chun anga tauvin. Bible chu phatah a isim ahile na. Sepai khat hin, melmate sepai khat hin, meithal hi amo kap kap e ti chu. Blank fire, amo kap kap e. Thalchang khat chu lenga, na. Bible a phatah a kisun chu. A-ong vang lai tah khat a lenglut e ti chu. Bullet ama hin, galvon kimkei a kivon ahi, thalchang a khah louna dinga. A-ong vang lai tah khel khel a lenglut a, Ahab chu kap kha chu thal in. Chua chu Bible a Pathen in Micaiah themgao, mi 400 themgao 400, Zedekiah lamkaina themgao 400 holoi chun galchen Pathen in najo peh ding ahi tia asei u. Chu Micaiah bou in nache le nathi ding ahi atia. Pathen asei chacha bou kasei ding ahi tipa thusei chu guilhung ahi. Hijeh chun, tuni kho in koi thusei ngai diu ham, Pathen in chen bol in ati ho chu ibol uva pa ham, Pu PS in akidoh jing in, asei tabang in, bol thei chan abol in, isit uvin, gal gachen lang kap tang uvem, gal lamkai neu lei ti uve. Chuchu Zedekiah ho lamkai pa chun, Ahab athumop a, Ahab in, alunglam toh kitoh jeh a gal akap le, athi lo chu. Na, Micaiah chu khangdong cha ahi vanga Pathen manchah ahi jeh a. Micaiah thusei chu ana dihpeh a, Ahab thi lo ta chu. Tua kasei nom chu tuni kho in Pathen in aven adinpi ho, tua kasei cheng cheng keu hilouvin. Thusim tampi aume. Thi thei lai tampi. Amin sei pong katin, KLA lamkai pa jong chu akidang e. Khamenlong lhang thil a jong chun nasatah in pan alai ti thu kaja in, chulai tahsan ahi e. Evangelist ten jong kihou jing ahi e. Thulhut ahin bol jing in, Jiribam a mi sagi aga kon uvin, hangsan mong mong ahiuve, bol ngam chi chi jong hilou chu. Beyond the enemy's line a galut uva, camp a galut uva. Galmite, na, i gal ma teu chilai khang a i gal ho loi chu tiu te. Aga bulu uva. Mi khat hung kijam a, an dalhah uva, an dalhahna lam uva chu, ipi ti tam, ambush lha uva. Hinna di mong mong um talou hin, ama chun kaloi a koma nangho che tauvin ti, hung pang den tin, lamkai pu sir nang nache masa ding tiu ve tin. Chuchun kahung uvin, mi li chu apang den uvin. Kan dalha tauve, mi li chan u chu chia chu. Mi thum kahung jam nauva chun, masang tah a nei din tou va, kitoh leuva eikap u ahi ti chu mu thei jeng a. Tichun akoma vadung neocha khat um in kamo chop lut jeng u, kaje u, iti kahung doh ham kahepoi ti chu. Na, ajing a thai nia chu video call a oi pu toh kihou lai tah chilai a. Pathen, eiho kihou phat a pung 11 vel, 12 vel a chu ana kihou hon. Chua chu video call ana kihou hon kei toh, kei kihou sa. Chi jou a, chomkhat jou a, chilai mun a, ama tah hung kit a, thuchen jouse chu eisei. Asamjang khat jong Pathen in asuhkhah sah lou chu Pathen loupi hen na. Ibola hiche va kasei ham sopite ho. Tuni kathusei ngai, thalchoi, nam sepai na um jongle nagel diu ahi. Pathen in chilai mun a tahsan, nam sepai, nampi a dinga thingam a pang, frontline a ding ho, atahsan le tahsan lou, kikhehna phatah in asem e. Ti hi keima, Pathen ngansena kahi toh kilhon a. Doctor khat kahina, akisukha te thusim jong kahe in. Taona mun a kaum jeh chun thu le la kahe in. Chuvang hi thudih bou mong ahi e. Gal nei hiuvin, min tohnop nan sei in ipin sei jongle chilai mun a Pathen vilna hi vang, Pathen mong mong ahin akithutep athon ngai poi. I gal nei diu jong aseisa sei bang uvin hung in, tua imaban kho diu jong aseisa um in, lamkai hon het nom le hung uvin lang kidoh chen uvin lang, thaldom khangdong, hat lai pasal nahi a hijongle Pathen chun, chilai hung vil pai Pathen mong mong ahi, gal lamkai hi, Michael Vantile ti pom che, pom thei cheh leu hen. Na pom thei uva le na Pathen na huhhing diu ahi. Chilai Pathen vilna, tahsan a, thaldom a, galkon a che ho koima molpho um poi, kei het chan in. Ti Pakai min in kasei nom e. Sopite ho, vangsetna in sei ding uva ahile, atahsan lou thusim thei jong tampi aum e. Sopite ho, sei sei leng, nithum a kasei chai din, kasei di tampi um nalai in, suhchom katang katin. Sopite ho, hiti hin aum kit tan. Thil hung ho hi ihet them mong mong hinam? 2024, Pathen in 2023 in sugal khai tauvin, ihet di, chuchun Pathen kouna hi lo lo jeh chun Pathen in asei in, chigal hi kagot nau punishment hile, koima chilai a kikhop thei talou ding u. Na in uva chu chiva um di, khom ding um talou di hi. Gal hi kakouna u ahi jeh a, tuni kho a kavilna jong nachan uva, chilai a kipah a nakikhop khom thei ahiuve ti, sopite ho. Pathen loupi hen. Mihon jan hi khatvei ni chun pastor thum ambush in ihung chan tauvin. Chuna hin kolpao thim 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 khat eipao khat in kolpao in melmate chu ahin sam tan. Chuna bol jeh ahi Hindi pao a gaosapna nachan diu ahi. Tichun avel vel in sala sala tina lunghang behseh jeng in sam toh asei in mi minute 5 video clip ahin bol in ahile. Ajing chun melmate nungah khat chun, melmate jeng tau ti tu dinmun a dingin. Nungah khat in Hindi pao mama chun ahin bol chah kit in. Hichepa video chu banban in answer ahin bol kit in Hindi pao mama in. Gotna chang nati ahile keiho jong chu henge. Adih pon gotna chang nauving kati. Hijongle tu pet a nadinmun u hi nangho gotna chang nahiu nakihet u ngai e ti chu. Mi got in ati tiu nangho hi. Tuna nagenthei nau nahahsat nau hi gotna chang pa pon nahi bouve ati chu. Hijeh a chu kasei jingin. Houlhamkai, kaching kathem e ti hon jong. Chulai muna, thil ho ho, chulai jop va chi ho, gao thusei ho, poi kipui sahsah nalai le, Pathen lunghanna iso kha diu ahi. Ijeh kha diu ahi, tia kigige nalai ho chu ken kasei chu, ajeh sa ahiuve. Gaosap chang ma ihiu ahi. Kithi chai ding tah a, min le mol a jong kimin thei nailou, koi hi jong kisei chen thei nailou. Kithi chai ding tah a, sa le lhang kidou dou thei nalai ho chu gaosap ichan chang nam hilou le ipi hi diu ham. Hiche pom masa hileu hen, idamna ding kihol diu hi. Mihem khat in, anatna chu akihet mosah ahile athipi ji chu mem. Cancer natna jong anat tilai het ahile kijen dam thei hi chu. Adam dan a imu mai le China le jen dam mo hel hi thei hi chu mem. Tua Naga nu sei chu, lunghan um tah, musit um tah asei vang a chu, ken vang asei khai kati hi. Abul a pat kasei hin, ajeh sa hiuve, asuhsah um poi, kivaihom jong um thei pouve. Igenthei uvin, ichina lang jouse ma bingin, mi noise ichang hi, hiche hi kavangpha e ti diu ham. Hiche galval a set be ding dan jong kahet deh poi. I society vet uva hile, ju le thang kham theina idimset uvin. Phatna mong mong aum pon, hiche chu ajeh gaosap chang hilou le ipi diu ham. Hinla Pathen vang gaosap chang nahiuve iti pouve, Pathen min loupi hen. Kakouna nahi bouve tiuve, Pathen loupi hen. Hiche isan uva pha hi sopite ho. Thil dang aum poi. Hiche chu ahin, sopite ho. March, ningkum chun, February, March chun, hapta thum hi, ho lamkai jouse phat apen, houhil ho. Gup vei kahin kou tan, thum vei bou nahung uvin, kasei na ngai deh pouvin. Tua hi thisan a kakou ding nahiuve, hapta thum kah a nakisih lou uva le ti chu. Nahet uvam ahe he, nakhun tung vo, hiche thu kisei hi, Pathen Lhagao in na. Inam u asem phat nom, revival adei hi. Lhagao a halthahna Pathen adei hi. Na lhagao khatcha, nabonchang keiva, van gam a, nasohcha diu kei lungdei hi ti chu, hichea hung lhagao hin. Satan asei thei lhagao ham. Leiset thil sanga aboipi hi, lhagao huhhingna ding ngailutna hi jeh ahi, eihon isit u chu o theng theng a sei a chu. Na, eitungdoh loi loi lang separate administration eimusah loi loi u le, kitahsan bep inte tia igel u chu. I Pathen hiche kalval a chu, leiset tu jingkah jong chu, kasim in ahile, leiset thil naboipi uvin, nakisalel uvin. Leiset thil hi ape thei ding koi ham nakihet pouve. Hijongle leiset thil ho chu chomlou kah a mangthah ding ahitai, amangpai ding ahitai. Hijongle ken nangho ding van gam a gou kakholpeh chu kihet them uvin ati chu. Kicheh tah a isutpi chu Pathen in adei chu ilhagao a nahipeh hi chu mem. Hiche midang sang sang a chu. Na, Pathen lhacha kahi ti hon ijah thei tolou hi. Hichea thu kisun hi. Lungneo thei hiuvam. Jan hin pastor khat toh kakihouvin. Hitin chulai a tahsan pastor khat chun. Paul lekhasu jong ingaisang uvin, ahing lai changa Pathen in amanchah Paul chun, Thessalonian ho dinga asut holoi, Corinthian ho dinga asut holoi, Galatia dinga asut holoi chu thupi tah in igel uvin, Pathen kamcheng o dan in mo gel jeng uvin. Chujong chu, hibang sein, ingolpi uvin. Tuni khon Pathen in ami manchah pa athisah a, akamchang tah a, ama mong mong thu sei hi. Agil jeh iti het theilou ham, lungdon aume ti hi sopite ho. Tunin gel uvin, hichea thu kisun jouse hi na. Pathen kamcheng hi, Pathen kamcheng hi. Hiche hi nanot thah uva. Ka theologian hi ka pastor ti hon hiche nadem uva ahile vang chu na. Van gam a vang chu najah u cha thou ve, kati hi. Ajeh chu ngailutna thu bou hi chu mem. Pathen thu bou hi e, nangin Bible toh kitoh poi namo ti jeng ahile hoiya hithei ding ham. Sopite ho. Bible a kisun lou ahi nai. Eiho nam dinga hung hiuve. Nam deilhen hiuve, hiche pom them ute. Totna hipoi, sopite ho. Hiche, hapta thum sunga, thisan a kakou ding ahi, Pathen in eisem phat nom dan dan u hi, na mopohna let dan a. Chun nikho hi, ijat kisei vanga, en ijat kei, doctor kahi kha chun ijat sei jong leng. Pastor khat in baicha khen a, hiche chu Bible toh kitoh lou ahi, thilha ho, hol lhagao, themgao lhem nan ti cheng uva ahile. Atao ngap lou khat a dinga chu, jun le jan a, mobile kichem nom a, anom nom, ane ne nom nom khat dinga chu ngainom um hi chu mem. No, bungte chu lhem lungmong a nakoi gam u tai, koima kikhelna um theilou chu, chu nasei jeh uva hi. Mi kikhel kiti chu, pastor hi mana, thusei them mana chu, mihem hinkho khat hi, mo kikhel thei hilou hi. Mihem hinkho khel ding chu Lhagao Theng hi ding ahi. Achuna dinga chun, Lhagao Theng chu isunga dim angaiyin, i degree jeh, i theologian degree jeh a mi kikhel theilou chu, akhel ding chu Pathen. Hijeh chun sermon ijat ibol uva, crusade ijat, chilai mun dem pumpum a ibol vang uva, society a kikhelna umlou pi hi la. Lhagao natohna jaolou pi chu la na. Hi gel hiu tiuve sopite ho. A source hi hethem hi tiuve. Hiti chun, hiti hin, Pathen in hapta thum kah a, ahung kisih lou uva ahile, kalhacha te jong thisan a kakou ding ati chu. Ani ni nia chu ipi thilsoh tam tia ahile, pastor khat hin, chulai mun a jong, ana ding ngei tan, chi, Pathen Lhagao hung, hi Pathen a kon mong mong ti hi, Lhagao vil pet a hung kimu peh jeh chun, chua dingin, kana hi hile atin. Khonunga achedoh kit phat chun, ahouin alhun phat chun ajing athai in adem pan kit e ti thu chu kana jah kha ahin. Phamo kasa le jin kami het mi hi jeh chun. Ama chu iti tam tia ahile, nilhah hi khojin chip chip a hi, Molnom lam jona gari chai le Peace Ground. Thank you. Peace Ground koma khu chapang thum, nungah thum hi birthday party cake kila a, Molnom lang kona a in lang hin kijon ahung uvin. Chuchun, ka side lang vah kalhei nauve ti chu gari neo chu. Ahivang ama hung jel in eihung phuna nauve ti chu. Mi thum kipo hin na, a birthday girl nu chu alaiya tou, alaiya tou nu chu akhup chen deh ahi. Akhup deh keng, amalgu bong, akhup chu kilhoi, floating knee kiti hi. Hiche chu kei koma hin pui uvin. Okay, hom aneo tave. Thank you. Ati, kakipai. Chuchu hin kachai vah ding tai. Atin operation alou thei lou hitan, ajing ni chun operation kabol got chun, pastor pa jong ahungin. Sum jouse chu ama pohdoh dingin aumdoh tan. Ken jong chun, alhom thei pen in kangaito peh in. Kadong tan, Pastor, nang hi senior pastor khat nahin. Jathei tah mi het khat nahin, tuchung thil lhung hi a meaning um tei inte. Pathen a kona message khat hidingin kagingchan, nakihet hinam kati chu. Kati ahile, um khat nave ta, tin tin na. Thudang kasei dei hon tapon, mun chom chom ave in na. Topic dan sei ding um tal, um khat nave ta, tia mun chom chom ave ahile, next question chu um thei talou hi. Chuchu hi in. Kagel in na, sopite ho. Ipi jeh a, April 12 ni a chu i it lai u Pastor thum chu ichan jeng u ham? Lampi a mi khuja gari che a, ipi ati le, Pastor thum khel khel chu, koi ahiu, ipi houbung hiu, thil chom in koi hitiu ve. Ken kagel chu chunia, kalaina hi chu min, melse val. Thi dinga jong, thipha kiti ponte, sopite ho, itobang thina chu. Pathen henga kakiphin chu, Pakai, nalhacha hiuva iti dan a hichu hi um jeng thiam, melse behseh lou ham? Kapa hi ken vang tuni khoin kalung amonpi in, athi dinga jong amu nukhah pen kei kahin, kalung na chim tah in lhakho blood cancer in kana ve in. Lhakho sung chun khaini ana mom in, sepai ana hi in, ju vang adon pon, cigarette achep in, anga in khaini amom in. Hepa, hiche jong aphapoi kana ti ti hin. Hinla lungthim sela Pathen na natoh jing in, khaini vang nga thei pon, lhakho sunga vang chu apan Pathen aha natsah in, asutheng sel in khaini jong bong pon. Hiti chun kingailu tah in kaum uvin, achaini gei in damsel in kakivailhah uvin. Damsel in kakivailhah uvin. Di, di nam. Damsel in kakivailhah uve kiti thei nam he pu? Lhagao thu a na damsel a kivailhah. Delhi a kona kan del peh hin, pasal thum kahi uvin. Ajan hia chu thi thei tan, kei na ngah khel khel in, kalhun jou minute 5 sunga hi eidalhah hi. Eive in, chibai kakiboh hon in. Hinkho thengsel in Pathen in damsel in kilhah in kalhah mong e. Pathen mi khat hi dinga chu, thi dinga chu, ichate toh kilhah a nomsel a, na, last word jong kisei ding, nomsel a kivailhah chu. Mihem jouse dinga hi, mipha jouse, ahilouleh mihem khat dinga chu, thi dan mi jousen idei diu. Kiging man lou a thi kiti hi vang koiman idei lou diu katahsan. Hijeh chun kalaina in Pakai, Pastor ho hiti jeng a thi hi vang melse ve te kati in. Ipi meaning um ham neiseipeh nom u? Hiche vang hi moh thu thil hi ponte. Ajeh um tei inte, ijou a pastor kadoh tabang a chu, pastor pa kadoh a, kei le kei kakidoh chu. Hijeh a hiche kanam mite diuva message nasei nom topic um khah le vang, Pakai, hiche vang hi neihetsah teitei uvin, chihna neipeh uvin ti hi kataona ahi. Athite insung mi a dinga lhamonna kataopeh kalval a, sei ding dang kahi pon, Pathen henga operation na mun a chun chun katao. A meaning um a ihet khah lou ahile vang, boi inte, lhagao perspective a kasei. Hijeh chun tuni khoin Pastor chanpi ho lou in jong ipon asoh kei un, koi koi in pon asoh kei un, sopite ho. Pathen in seinom aum khat ahile vang, nottha bih beh uvin. Pathen in mi akou teng le na, mi kou kiti chu, kapa jong sepai ana hin kasei tan, kum 7 sepai ana pangin he pu, mi upa ana hin, in lam nom asa uvin, in le lou kanei jeh u chun, ache nom tapon. Akile bin ahile, calling letter chu ahung jengin, achaina in, amaho din police ho ahung uvin. Gamla kajam in kakisel e ti chu. Tulai kha sepai lut ding ngai lhei lhei uvia, 1967, 68, 70s lai a chu sepai dia kou a kou tho le kilom in na. Pathen mi khat i kou a hile mu teitei na ding a lam jat chom chom a kikou di chu mem. Pathen in eikouna pau hi, Pathen in ken vang lhagao a halthahna i deina ding uva message khat a eipeh u ham kati hi. I boipi u hi Pathen lunglam toh kidoh hinam? Pathen in lhagao lama kavilna nahet them uva, kei toh i kicham uva hile, nanam ding uvin boi hih uvin, nanam ding tao ta hih uvin, chulai a hin. Keiman kahe nai, achunga jong nanam ding tao ta hih uvin. Revelation of the divine plan of God for Kuki Zo people, ati. Pathen thu hi jop popo leu hen, avilna hi pom popo leu hen. Ijakai keiman kahe nai, Pathen ati chu. MTh student khat pa chun, nanam diuvin tao ta in tin na lekhabu a nasun in, iti le nangho natao tao jeng u ham ati chu. Chuchu nahet nom le sunga kisun nahi, nakikhol doh dinga kasun ahi. Naseipeh ponge kati chu. Ajeh chu Pathen in keiman kahe nai, hichea hin kasei bangin tao khom inlang kitilkhom uvin. Na lhagao u kisuhtup uvin. Tunin thalchoi sepai khangdong ho jong napengthah hinam, nathi le vangam nalut ding hinam? Pathen in nam deilhen eiuve. Atahsan sese vang Pathen in namel nen kamelchih uve atiuve. Atahsan lou ho vang hiche chu chang thei poi hi tiuve. Sopite ho, Pathen in eivil pa mong mong in ijakai ahin, ama tahsan ho samjang khat chang sukha thei poi. Sopite ho, August 30, 2023 chun Thinthang Haokip, TCN pa chu, journalist pa, frontline a che che pa chu, chulai a hung kitaosah in, frontline kache ding ahi tin agache tan. Igam hilou ham TCN pa, kasopipa LS Mangboi toh, a last hon in, ipi kiti ham trench na, ipi kiti ham hepoi pao a, nala tabang, kivenna dinga kisem pa ho, chua khun atou hon in, na, imu chu na, a last talk show chu, minute 5, minute 10 jong lhing ponte. Ibola chea nahung ham, ipi nabol ham ti ho chu kidong in, la kasem in, la isauvin, keima tah jong galmun a kache lou ahile, athu maimai a sei ding thing kakisa pon jeh a galmun a kahung e ti chu. Chua chu gari langa jot hon a nilhah langa, gari alut got hon ahile, bomb khat hung chu a, chulai mun a taona hung kimansah pa asukha lou pi chu. Ilai tah a pao chu thalchang lut a na, nilhah a, kho helou a, keiman pung 8 a, ICU a kagavet a. Athoh lel lou pi chu. Mi ni kisukha kha uva khat pa vang chun athoh lel. Chu ila sem pa vang chu hai hin het jing khat ve tong kitom lou pi chu, kho het talou pi chu. Ajing a thi gel gel hon a chu na. Hapta khat masanga chu, ni 10 masanga chu, 21 August a chu, keiman KNI the first edition hi athensona kanei chu, restaurant a, Eureka a. Ama kakou chu. Ipi jeh inem tile, nampi a hetthei khat LS Mangboi Lhungdim kiti chu. Hiche lai Pathen vilna hi apom poi ti kana jah chu. Kasopi hi jeh a kasei hi. Hijeh a chu, he u, hiche hin simin lang, hapta khat jou le nei call. Hiche Pathen a kon ham hilou ham nalunggel neisei ding tia kapeh chu. Sum jong kapeh a. Kakikhen hon chu. Hapta khat chu hile 21 le 28 ni a ei call ding dol hi chu. Ei ki call talou chu. 30 ni a hitabang vangsetna achunga lhung kha. Chuchu lupum jenga jong tonnopna nanei ahi ti thu jong kana jajat kit e. Sopite ho, Pathen vilna hi na, agu aume. Ilung u dam jep tante tia tua kaseidoh bep ahi. Ahing nalai hon lesson ilan diu ahi. Chulai mun nadem kha ahile vang, ven, Oipu German, mi li touva, chang 15 kasimdoh in, Oipi simsah le 20 lang asimdoh e. Numei ho hi, hi gari seisah uva le extra load ji chu ahap ba. Na, chuchu hin tin, ken vang 15 vel kasimdoh. Ahivang, koima 17 ati, ni hap e, ken kamu lou hin tin na. 17, koima kisukha lou chu mem. Khat pa, na, amin jong chu seidang katin, Stallone ham, ipi ham chu. Amalgu asukha hepu. Centimeter 1 lut le, athi jung akha di. Koima na huhhing jou lou di. Amalgu akha pai a. Atogu tiu te. Themkhat asunga lut ahile, ajun gui akha di. Thi jung toh. A bodyguard pa hi. Keiman dressing kabolpi a, chansel a, changa langa um ngam lou. Helmet toh chansel a chu ken kaga jen jiji a. Damdoh ta chu. Tua jong kijui jui ta. Na. Thina thei hi chu. Atahsan u Pathen aven dan. Khat tahsan jeh a. A bodyguard ho gei gei a soh tau. Pathen loupi hen. Hijeh chun sopite ho, we are not alone. Doctor Nalungnao Tangkhul pan simmo tah in eiho uvin tin, Pathen eiho langa pang iti jongle, Pathen eiho langa, eiho eidinpi sa ahiuve. Lungneo thei pouve, proof inei uve. Aman alunggel asei. A last na in sei katin, vantil gilou lengpipun asei chu, nangho mite vang lah a lah nahipouve tiu chu men. Na lamkaiteu jong, CSO lamkai ho jong, ju le sa kichem ngen ahiuvin. Nagate vang, alamkaiteu kitup cheche in kon ange ti chu. Sei ding kahet lou ahi, kajahcha tou ahi, thilha lengpan tia sei chu. Lengpipan jong eipho chu men. Hijeh chun, amahon a Pathen hou dan uva khun, na Pathen u jong alung alhai e ti chu. Nangho vang, na Pathen hou dan mong mong jong, Pathen lunglhaina in nahou pouve ti. Ahivanga Pathen in nangho hi, naphat jeh uva kalungset u nahipoi. Katohgon thilumsa kadeilhensa nahiuva kalungset nahiuve. Pathen loupi hen. Hiche kamchang le deisahna chu Nagate chang loupiu chu sopite ho. Hijeh chun tua hi, ijemtia mihem lunggel khat le ni lunggel a gal a ikinei tau jongle, i Pathen un eivil u hi ihetthem uva ahile, imolpho dehdeh lou diu ahi. Hepun jan hin, Zeliangrong Baudi ho paper love letter page li lang athon in, athot in. Kei koma jong message ahin thah, alhut lah lah in, ipi lunggel nanei am, ipi lunggel nanei am tile, ana sai athupi kati ahi. Kineosah a, Pathen min pan a, panlah hi neona hipon. Eisang a hat jo Pathen kisonpi chu neona hipoi. Na, hepun abol phai kati peh uve, hin sei jouse. Ahi jong ahi ahi. Sopite ho, Pathen vil nam, Pathen umpi nam, koi hile Pathen vil natahsan ho, leiset a jong phatthei boh ding, van gam a jong Pathen in nagou kakhol peh sa ahitai tiuve. Chikal val a mihem a dinga hinlou le vangphatna kiti um tapon ti. Ahilou lou vangse hi jenge. Sopite ho, sopite ho tuni kho in, hou lamkai lentah tah hon ana hethem utin, tuni kho in ken May 7 a Pathen a kon ahi kati ahin, kum thum ahitai nahechen thei pouvin, hijo chun preface in Pastor Thangneo in asimdoh tan, ithilbol in natoh ho jousen eiho eikan u ahitai. Sopite ho, lungkhel u tia vaigei naipoi. Nam ngailu ihiu le, ihinau dalha ta diu te. I rank u, i degree u, i office u sumil ta diu te. Nangma chamin hungin nasangkhol nakot in kidalha jengin. Doctor kahi ahile, sangkhol kang kah chu in kalhun phat teng le, kasangkhol kang gate a kakoi ding. In jut angai jongle, akhoh le kajut ding, pon sop angai jongle kasop ngai ahi. Kasangkhol toh insunga kalut le koima toh kakitoh lou ding ahi. Chulai muna nahung vai le nam ngailutna dihtah toh hung uvin. Na pastor hina, executive nahina chu na office a in dalha uvin. Taokhom u hitiuve. Taokhom hitiuve sopite ho. Pathen bou hi chulai lamkai hi koima dang ahipoi. Alen aneo umpoi. Pakai mina kahin temna hiuve. Pathen in iseidoh jouseu, ama kona iseidoh u ahin, aman nom bangin mang tahen. Tao te. Pakai. He Pa, nangma nam deilhen kahi jal un namin kathangvah e. He Pa, nanam deilhen Israel te jong tu khang in muntina avetdana thu apung cheh cheh jengin. Keiho nam mite jong muntina vetdana le noisena kapung cheh cheh uvin. Kanam deilhen teni khat lhagao a Israel nangho ka-oja te nahiuvin, tahsa Israel hon ka-oja pouve. Kanam deilhen gel gel in gal nanei cheh cheh lhon in nati e. Nanam deilhen te hi vannoi in eimuda cheh cheh jeng uve. Ven Pa, tuni kho in Nagaland a kanam miten jong anom atoh deh pouvin, engbolna atoh uvin, muntina jong, chulai muna jong chuti chun ka um uvin, gamtina He Pa. Nangman neikou nau, nam deilhen kahi nau hi kakisan tokah uva genthei bebe ding kahi dan ho jong tuni kho in neiseidoh sah uve. He Pa, eihung vil uva, chulai muna natonga eitilkhou jing uva, ka Pathen u hatchungnung kakhankho neigelpeh u nangma nahi e. Pakai, chihna kathum uvin, lunggel dih kathum uve Pakai. Jeremiah, anam mite dinga tao bang nahin kahung tao e. Nangma hetnomna lunggel neipeh uvin. Lhagao neipeh uvin, neivil nau, hetthem theina le hetnomna lunggel, lhagao neipeh uvin Pakai. Nahing ijakai bol theina hi, nahing katao e. He Pa, neidinpi uva, neipanpi jing jal un namin kathangvah e. Nakouna o kajah soh kei theina ding uvin Pakai, ijakai lampi neihon peh jing un, chulai muna nangma tahsan a dingdet jing ho jong neisuhat jom jing un tia. Kipa thusei pumpum a Jesu namin a ijah chu katao ahi. Amen. Kakipah e, Pathen phattheina boh hen. Doctor Hegin, kipapi vetsahna khut ha beng na beng kit ute. Bonchan ding thei chan na ding utin, Evangelist nu in mipi boncha kikhen theina diuvin aman taona neipeh uvin tin. Ama jong step chunga atouvin. Tukal gollhang hon atouna di beh, chair beh lahpeh jiu tin, tousah jiu te. Inneinu step chunga tou hen nal he. Taote, loupi pen Pathen kakipah uve. Kaphat ma pat na pat achai chan, boina umlouvin, chai then nei koiuvin, navahchoi lasa, na Bible theng sim, tilkhouna nei, nalhacha ho jouse namangchai ti kamu uvin nang kathangvah uve. Lhagao mei kati khom nauva nadeilou, kaseidoh, kasahdoh, kaseival, kabolval nei ngaidam un. Naloupina le kanam uva dinga phachom kaseidoh ho le lhagao hinkhoa kalbi a kanei theiu kiseidoh ho, kanam pumpi uva ding nathu phatthei eiboh peh uvin tin, thangvah in kipa thuseiyin Nazareth Jesu minin kahung tauve. Amen. Damsel ute. Saturday nikho seh in counseling class aum jingin, apang khalou lai ium uva le nikho khat inatohna henlang, eima kina dinga kiseimon ho dalhau tin. Saturday nikho counseling